Үтүө мааны күнүнэн, кү-үүнүнэн Сахам сирин олохтоохторо самаан сайын салаллан, дойду барахан ситэн-хотон, тиллэн кэлбитинэн, күндү доҕоттор, аҕыйах мүнүүтэ арыйан эрдэлээтим. Бүгүн Бүгүн дьэ Боруобаҕа икки киһи тэҥинэн тахсыахтаахпыт эфиргэ. Звуга иһиллэр ини доҕоттор. Баһаалыста суруйун эрэ комментарий диэҥҥэ көстөр да көстүбэт. Оннук олоробут. Оп, төлөпүөммүт нүөмэрэ туруору буолан баҕар баппат эбит. Дьэ, уонна эрэйин дьэдэхпэ билдэр эрийээри. Онуоха дылы Тэһин көстүбэтэ ыраатта, онон кыракый кэпсээн кэһиилээх, мин тугу эрэ көөчүктээн билиини үллэстиэххэ, холуну кэпсиэххэ иһиллэр быһыылаах, көстөр диэтилэр. Таҕайа мүнүүтэнэн ыалдьыппыт киириэҕэ, холбонуоҕа, 8 чааска лох курдук диэбитим, онно арыйа 6 мүнүүтэ курдук баар эбит. Эттиэ кини кэллэҕинэ кэпсэтиэхпит, чатынан ыйытыылары комментарийынан суруйаарын, онтон түлүпүөнүнэн эмиэ бириэмэтэ кэллэ ылыахпыт. Чата балаһыанньа ээ Сүрдээҕин ааспыт уһаан, сүрдээҕин сааспыт тымныйан, сүрдээҕин хатаан, хатаан-хатаан, хатаан-хатаан төһө кыалларынан тутан-тутан дьэ уугу-хаарбы боппуруоһа чуолаан биһи улууска сытыытык турар. Ону туран дьон эргэ бултаан кэлэн, алтаан кэлэн түүнү-күнүстэри техника үүрэр, чрезвычайнай балаһыанньа Таатта улууһугар биллэриллибитэ. Нэдиэлэ буолла, Чэ ол эрэн анаабыт бөҕө, эрдэттэн этиллибитэ, уу-хаар халыҥ, уу айылҕа хатыаҕа диэн, ускаас Тааттанан ааһыыга оҕустарыаҕа диэн эрдэттэн этиллибитэ. Ону бу эфирбэ таһаарбатаҕым, кэтээн көрүөххэ диэн. Онно этэн этиллибити курдук эмиэ уу ханан баар даҕаны көтөр эмиэ онон ааста. Били кыырай кынаттаахтан чыккый былаастаах кустан мэлийбит дьон аҕыйах буолуо. Оттон өрүспүт өрүстэр эстэннэр ити айас быыһык кирбиигэ устан уста тураллар. Туох баар барыта, туох баар үрэх барыта. Аны өссө төгүл этиллибити этэр буоллахха этэҥҥэ ааһыаҕа диэн. Өскөтүн диэн икки атахтаах бэйэтэ сыыспатаҕына диэн. Ону дьэ туох диэн ылыктыыбыт, туох диэн ол аата хайдах сыыһабытый, хайдах айыыбытый диир буоллахха дьэ олохтоох дьон бу кэмҥэ олорор дьон бу кэмҥэ мин киһибин орто дойдуга баарбын дэнэр дьон сахалар биһиги санаабытынан бас билиибит. Бассаапка көрөр олоробут бары дьэ ууга барда, быһыт барда, дьэ миэтэрэлэр уу иһэр, эвакуацияны охсун дии-дии айманар, аймалҕаны тарҕатар эмээхиттэр оҕонньоттор баһаамныт. Ити былааһы үөҕэр, бу былааһы сэмэлиир, ити куһаҕан, бу куһаҕан, ити киһи сиэмэх дии-дии хараны хастаһар дьэ олороохтуубут аҕай. Олус куһаҕан көрөргө. Атына эбитэ буоллар, тахаҥҥыт алҕаан, аалача хотуттар буолаххыт дии. Алаадьылаан, лэппээскилээн, чэйдэ кутун табахта бэссин, уу иччититтэн, күөх боллохтон ааттаһан, Таатта иччитин иччитин кытта алтыһан, кэпсэтэн, уоскутан, хааҕыттан тахыма дуу диэн этэн, күн аайы онон дьарыктаныа этигит. Атынынан буолбакка. Ол биһиги эрэ улууска уу уһаабат ээ, республика бүтүннүү баар оннук. Республика улуустарыгар барытыгар өрүстээхтэр, үрэхтээхтэр, барыбытыгар уу. Боппуруоһа сытыытык турар. Онон дьэ киэҥ көхсүбүтүн кэҥэтэн күндү көрөөччүлэрим аҕа маастаах эдьиийдэр, убайдар холкутаан, аат ааттаах уот оттон, алы гыннаран, дэҥҥэ аас дуу диэн ааттаһыа эрэ кэлиннээхпит доҕоттор. Дьэ биирэ, дьону уолаттар дьэ кустаан кэллибит. Бары дьиэбитин этэҥҥэ буллубут, булбута-албытын бэссээн хайаа үөрэн-көтөн алаадьылаан Никулиннаан бүттүбүт. Аны доҕоттор бары биир киһи курдук көмөлөһүөххэйин, көмөлүөххэйин сиэр быһыытынан. Таах мээнэ олорбокко, оннук үһү, маннык үһү дии репорт ыыппакка, дьоннор түүннэри үлэлии сылдьаллар. Ким даҕаны үбүлээбэт, ким даҕаны хамнастаабат. Баҕа өттүнэн бэйэлэрэ бараннар үлэлии сылдьаллар. Туох даҕаны хамнаһа тугу эрэйбэккэ чат сирэйбитин да көрдөрбөт хайаҕат. Ыраатыым эрэ бакаанабыттар. Оп! Ырааттым быһыылаах. Уолаттар бэйэ-бэйэлэрин тардынан Бэйэ дьиэҕитин туох баарынан, хайдах туох баарый диэн баран ыйыталаһан, көмөлөһөн, куул буоллун куул, күрдьэх буоллун күрдьэх, бары бииргэ буолуоххайын диэн ыҥырыам этэ. Ити көрдөххө наар тэрилтэлэр, көрдөххө наар дьаһалта үлэһиттэрэ, көрдөххө наар эдэр эрэ дьон киирэллэр тахаллар. Эрэ, билигин эдьикпит киирээри көҥүл көрдөөтө. Эччэмэ дьэ, уоннаҕа чааспыт буолбут. Кыратык билиһиннэриим таайтарыы курдук. Мытыгайбыт кэрэ аҥар. Эччэ. Ыгылы били Гайдай киинэтигэр баар киинэҕэ кэпсэниллэр героиня курдук ровно красавица, спортсменка дии-дии дииллэрэ. Онон дьэ билигин кэпсээн кэлээ диэбиттэрэ. Хайа аны баран хааллылар. Өссө биирдэ баттаа эрэ көрө олорор эбит буоллаххына үтүөбүт кэтэһиннэриилээх эбит. Наһаа уһуннук кэпсээтим быһыылаах бэйэм. Онон дьэ кэлэ барбыт өссө биирдэ баттаа. Оччотугар баттанар ини, киирэр ини кэпсэтии диир буолуо. Кэпсээн кэлээ диэбиттэрэ. Дьэ уонна дьэ бүгүҥҥү биэриибит тематынан хайыахпыт. Аа, туох баарынан кэпсэтиэхпит. Дьэ холбуум эрэ. Киирдэ дуу, киирбэтэ дуу. Сибээспит мощная. Здорово, здорово. Көстөҕүн да? Мин бэйэбэр көстөбүн. Онто эйиэхэ көстөбүн дуо? Эйиэхэ биһи баарбыт да. Эн, эн көстөҕүн, а так чаты гин көрбөппүн. Иккиэн манна көстөбүт. Үөһэ аллара ийэ. Үөһэ аллара. Дьэ. Тэп доҕоттор, дьэ ыҥырыылаах ыалдьыппыт баттаҕын ноһууннар кэлбит үһүбүт. Бэйэҕин билиһиннэр бэк кылгастык биһиги буллаа манна дьэ хахылыы-махалыы туох-таах кистэлэҥэ оһох Эрэгили быдьар тылы эрэ кубуппаккабыт, үөхсүбэккэбит, охсуспаккабыт кэпсэтиэ эрэ тустаахпыт. Ол баран көрөөччү бэйэтэ ыйытыы биэриэхтээх, ыйытыыта биэрэн диэтэхпитинэ ити бу уһуруллан турар нүөмэргэ эрийиэхтээх, громкай сибээһинэн баҕа анаатын, тойун ыйытыытын эйиэхэҕэ эбэтэр биһиэхэҕэ биэриэхтээхтэр. Онон үчүгэй курдук оҥоһун чуумпу оҕо сирдэ бул тус бэйэбит уһанар кыһабар икки да этээскэ таптыыр муннукпар ким да чугаһаабат сиригэр олоробут сибээспит эрэ баар буоллун диэн. Мгм. Ты миэхэ Wi-Fi холбонор. Дьэ, хаалаатыбыт. Хантан хааннаах киһи буолаҕыный? Бука диэн баһаалыста билиһиннэр. Аха. Мин Мэҥэ Хаҥаласта сылдьабын, Олеся Сосина диэммин. Хахалы аатым Кэрэл. Мгм. Оннуттан Манна Майа гуманитарнай оскуолатын 2005 сыллаахха бүтэрэн, бастакы нүөмэрдээх педколледжка социальнай педагог баһаатай идэтин баһылаан баран, Чурапчытааҥҥы физкультурнай институту 13 сыллаахха кыһыл дипломунан бүтэрбитим. Уонна билигин СВФУ-га магистратураҕа политическая журналистика диэни бүтэрэн эрэбин. Оскуолаҕа 11 сыл үлэлээн баран, 18 сыллаахтан бэйэбэр самозанятай буолан, блогер хайысхатын баһылыы үлэлии на себя диэн буолар да, аныгылыы эттэххинэ. Аһа, баран баран бу хас диэххэбий да былырыын 2 сылы быһа иитиллэн таххан баран бу былырыын бэйэм тэрилтэбин арыйан Центр развития семьи и бизнеса ЭГДИ диэммин арынан агайдык үлэлии сылдьабын. Ону манта сайын оскуола оҕолоругар лааҕыр үлэлэтиэхтээхпит. Кылгастык инник биир кыыс оҕолоохпун. Бу ыам ыйын уһуйба алтатыгар һэттэбитин туолабыт. Онно куоракка ыйык киириэхтээхпит. Бу уһуйааҥҥа сылдьар эбээ эһээ оҕото Майаҕа. Били Майа баарбыт эмиэ. Кэтэһэн. Оннук. Кылгастык инник. Дьэ кылгас эбит. Атаҕа диэри долгутуулаах баҕайы. Ютубка прямой эфир диэн олорон олохпор бастакыбыт. Буллум буллум. Үчүгэй баҕайы хаҕа туох. Саҥа сүүрээн хаҕалыыр. Миэнэ хахылы махылы туран урааллахпын кулубут диир курдук. Оннук ээ. Ыллара темабыт да иитэ эҕэ ал диэн, эл диэн, иитэ эҕэ эл диэн. Эн аар туох диэбит Баар да ол сэнэн ити тема. Туй итэҕэл диэн. Эн аады. Уопсай итэҕэл чааһыттан хас биирдии киһи билиҥҥи кэмҥэ, бу быйыл холобур үһү сыллаахха да, хас биирдии киһи бэйэтигэр итэҕэйэр, бу дойдутугар, айылҕатыгар, чугас дьонугар итэҕэйэр, онно итэҕэл хас биирдиибитигэр уһуктар кэмэ кэллэ диэн бэйэм өйдүүбүн. Онтон ити эн тугун миэхэ бэйэбэр интэриэһинэй ити эҕэ, эл игин диэнин олох маннык тугунан ымпыгын-чымпыгын билбэппин. Туох да диэн албыннанан куурдаммаппын. А так уопсай итэҕэл киэнин ис турукпунан, холобура бу Саха сирин айылҕатын харыстаан, бэйэбин таптаан, махталынан тапталынан олорор киһи итэҕэлгэ кэлэр диэн бэйэм көрүүлээхпин. Боростуойдук баһаардахха. Наһаа маннык үс үллэр үөстээх үлүскэннээх сүүрүктээххэ бара албаккабын боростуой тылынан баһаардахпына инник өйдүүбүн. Чочоҕуна маннык эттэ. Мен бу күндү көрөөччүлэрбитигэр этэммит. Билигин кэтэх анаалаах хараҥа эйгэҕэ умньана сылдьар өйдөөх анаалаах бастаах буолнай. Эти ыйытыахтаахтар дьэ билигин бу киһи көссүүтэ дуо, бу киһи каналыгар хаччыга төлөөн таҕыста дуо дии-дии ыйытыылар уже баар. Ээ диэ. Хайдах гынаннар, хайдах гынаммыт биһиги эмиэ кыттабытый иһин диэннэр норуокка аһаҕастык этэммис. Аһаа, оттон Быһааран аһаа, Хоҥонаабаттарын курдук. хом санаабаттарын курдук. Аһаа. Оттон эйигин кытта бу билсибиппит, маннык илэ билсибиппит хас буолла? Ый буола иликпит да. Чэ, ый буолан эрэрэ буолуо дии. Аһаа. Аһаа, чэ, ый курдук буолан эрэр. Ыйы кыайбат диэбит курдук. Оннуттан син биир маннык истэн хака сирэ кыракый булаайа. Истэн билэбин, Бырдыылыннар дьиэ кэргэнэ тустарынан Ганяны да билэбин, Былааһы да билэбин, ити өттүнэн билэбин. Онно эйигин эмиэ маннык ырааҕынан уус диэнинэн билэр этим. Ол эрэн Былааспыка маннык көрсөн бараммын кых баайдык эппитим это. А так Тустубатаххын дии. Көссүүтэйим буотахпын. Онно туох этэй? Мааҕын сарсыарда үс аҥаарга уһуктан кэлэн бараммын бу нэдиэлэҕэ били туох олохпор улахан баһаарыныы ылынан оттон бары билэр тэрээһиммитигэр бэйэм уокурукпуттан Мэҥэ Хаҥаластан кытта сылдьабын. Ол онно Туохха кыттаҕыный? бэйэм кытта Ил Түмэҥҥэ туохха этэй? Аһаа, народнай депутат буоларга. Ол онно бэйэм билэ чугастык билэр, Мэҥэттэн төрүттээх, онно бэйэм истиҥник саныыр дьоннорбор барыгытыгар личкаҕытыгар ыыппыппар эрийэн кэлэҥҥин давай быһа эфиргэ холбонуохха диэҥҥин эрийбиккэр наһаа үөрбүтүм. Оннуттан маннык миэхэ бэйэбэр да интэриэһинэй. Араас боппуруостары ыйытыахтара. Онно туох диэн Оттон өйөбүл биир тугунан көрөбүн бо. Оннуттан туох диэххэ сөбүй, холобура, ол күүстээх баһаарыныы мин бэйэбин арынарбар, холобура, бэйэбэр этэргэ дылы вызов быраҕыммын эдэр киһи быһыытынан холобура, миэхэ үчүгэй холобур, хаҥа таһымҥа таххарга диэн. Онон эйиэхэ махтал. Аһаа. Мин баһаардым быһалаах да. Үбүлээбитин да бу эфиргэ рахагар. Ээ, суох буо, суох. Оннук Главное, биир да хаппайбын. главное вопроһу быһаардын. Аа, Ол эбэтэр аҕыйах тылынан эттэххэ эн биһи ылбычча бүгүн дьэ дьоҥҥо көрөөччүгэ да булаха буолара бүгүн прямойдуохха диэммин этии тыл көтөҕөммүн буола турар. Буолбатта. аха. Туох Оннук да ээ. сценарий Туох да даҕаны уһуох, туох да уһуох, аха. барыта хатыланар. Ээ, Хайдах таххан иһэринэн диэн. ээ, оннук. Аны доҕоччук, дьэ, тест стресс оҥоруохтаахпын билигин. Ону дьэ, Мгм. эн тутатына эпиэтиир, эпиэттиэ тустаах, эпиэттиэх тустааххын. Мгм. Дьэ, тарбахтарын аатын билэҕин дуо? Сахалыы. Суох, толору билбэппин. Дьэ, аат ааттатылаа, нэ, билигин билиэхпит чэ, баарыам. Ылгын чыҥыйа диэн этэ да. М, Онно бүттэ дьэрэ билэбин. Чааһаҥаттаан. Бу, Э, бу тугуй? Ол билбэппин. Бу лайк, лайк буолбатах. Бу тугуй? Лайк буолбат. Туох эрэ сөмүйэ дии э? Оо, семья бу дии. Ээ бу да. Иһин М, иһин бу. иһин баар эбит. Олоҕум олох билбэппин диэн аабыт иһин билэттиир эбиппин быта. Дьонно Элбэх суруйа дии. дьонно суруйаллар дии. М, элбэх. Помощь Семья. зала индия курдук да. Сем Поддержкалыыллар эбит има. семья. Сөмүйэ. Онтон Аха. пак юатах. Му. Не паки. Аха. Тугуй? Тойон эрбэх дииллэр. М, онтон бу. Күлэллэр. Бу тугуй? Эн Көмөлөһүн. эн били комментарий эрээрим. Эн кими Үчүгэй кытта баатык да, үчүгэй Бу баатык тахсар бытака. а, бу Орто. хаама главное бу. Тугуй бу? Ааты кимий? Ким диэни? Бу Аата ылгын суох. бу ылгын чыгыйа дьүн оп аата уох чыһымыйа сыыһа. Ээ да. О, көстөө дии. Бүттэ. Бу көр бу маннык бу бу маннык тугуй бу көнө дэйинэ көммө да Оо. Ол ити даҕаны көммөт эбиппит даа. Оо дьии молодежь токур тарбах диэн Ээ да? көннө дэйинэ Хайдах көннөрөбүнүй? аан Ата дойду маннык киэнэ гынахпына. аан дойду киһитин киэнэ көммөт ээ Мм. ээ дьэ аны туран өссө дириҥҥэ киириэххэ Мгм. Это было про-про аны билигин оп оп кэсэтэбит Мм. дьэ хатуой аҕалыы итэҕэл диэни билэр киһи буоларын быһыытынан кырдьык маннык ыйытыахха хас хаттыгастаахпытый баҕар билэр буолаайаххыный хас хаттыгас хас халлаан баарый ааттарын билэҕин дуу ааттаталыан дуу ханныктары билэргин Бу эфир тарҕаммытын кэнниттэн хайдах билбэккиний дииллэр элбииллэрэ буолуо. Били туора көрдөххүнэ бары билэллэр, оттон бэйэҥ кыттаргар Дьэ хас онон май тоҕус онон онон быттара. манан ээ уо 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 туора ийэтэ туох Аа, диир туох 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 эрэ туох эрэ манна ханна эрэ хатаммыта баар буола. Тоҕус Оо, атаак ааттарын билбэппин баһалаах. Национальная культура диэн үөрэххэ үөрэммитин да урок Үөрэнэн үөрэнэн баҕар биһиэ баар этэ Янка Якутская национальная культура диэн баар этэ. Ай акаабы онно биэс эти А биһээп булла диэ. Оҕолор эҥэлээх киһиэхэ биэс буолуо Дьэ, убаастабыллаах учууталлар ЯНК учууталлара үөрэнээччилэргит хас сыл буолла бүтэрээт маннык. 2005 сыллаахтан хас буолбута оскуолам бүтэрбитим 5 15 18 сыла буолбуппута. Онно бүттэ. Эһи Мамыш. үөрэппиккит онон онон бүттэ. Тутуох буолла. М. Результат Дии. бу. Уонна маннык киһи билигин олорон ханна диэтин? Ханна барабын диэтин? Ата туохха хатаннаҕына Ил Түмэҥҥэ? Оо, дьэ толкуйдаах хотой. Билигин былаана туох буола турарый? Бу бэһээҥҥиттэн хаҕаланна. Туох хаҕаланна? Сайын. Ону таһынан туох бириэмэтэ кэллэ? Политическай аренаҕа туох буола турарый билигин? Праймери. Аа, праймерис дэммэтэ, предварительное голосование дэнэр сөпкө. Дьэ, ыах олуйан куоластааһын аҕаламмыта бэһэҕэттэн. Да, Да. бэҕэһээттэн. Дьэ, убаастабыллаах Мэҥэ Хаҥалас улууһун быыбардааччылара, көрөөччүлэрэ Масло красавцаҕыт биһиэхэ, биһиэхэ сахаларга анал диэн каналга ыраас мууска олоччу олордом Ыраас муха диэн? Ыраас Улууска диэн. мууска олоччу олордом истибит. Дьэ комментарий Аа. холбуохха. Дьэ онно тыл кэпсиир эбитий. Дьэ күндү көрөөччүлэр, бука диэн Ээ, ыалдьыппытыгар хомоппот гына, аҕалыы-баҕалыы, уол аҕыс тоҕус уонтан икки сүүрбэ тоҕус ноль биир биэһин үс нүөмэргэ эрийэн ыйытыыта биэриэххэйин. Эйиги ыллаҕына эриин-эриин, бассаабынан буоллун, тугунан буоллун, телефоннаан ыйытыктарга ээ, бу биирии кыттааччытыгар даҕаны, биирии ыытааччытыгар даҕаны баҕа санааларгытын тиэрдиэххитин сөп. Онон бука диэн эрийэн кэлин, эрийэн кэлин диэн хаста да эттим, ким баҕалаа эрийин, ыйытыыта биэрин. Маннык Төһө көрсүһүүлэр эрийээччилэрий? көрүөхпүт. Ол эрэн биһиги э, бу каналбат ахвадаан ыраатта, сахсахпатах ыраатта. Аҕыйах Го, го, го. аҕыйах чаас иһигэр биллэрии эрэ тахсыбыта, ону көрбүт киһи көрбүтэ буолуо. Эрийэр санаалаах дьоннор эрийиэхтэрэ. Уонна Сэргэхсиппиппит чочоно. Хамсаабыт дьаһалгын оо, каналга. оттон туохха мантан ылабыллаа дьэ. Бу Аа. туох эрэ буоллаа дии. Кэм куспут бүттэ, билигин аҕыйах хонугунан андылыы барыахпыт. Онтон кэлэн дьэ ыһыахтарга умсу дьэһэрбит буолуо. Онтон дьэ от үлэтэ Төһө саҕаланыа кустаатын хайыа. арба? Хас кустанны? Ээ, биһиэхэ нуорма быһыытынан 13 Аа. Химер оччоро буолар. Дьон курдук бионунан туох бара Егор табыт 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 темаҕа эрийэр. темаҕа эрийин. Туох да хааччах ол. Акылы махалы. Тугу баар Хайдах ыйдаххына сөп. Олеся Петти. хайдах Туохтан да даҕаны куттаппат. хайдах даҕаны уһуннук төһө даҕаны араас сири тала сылдьан бултаатарбын кими түмүгэ оччоро буолар үллэстии түмүгэ. Уону сэнтиэ Туга үчүгэй байых бэйэ сынньанаҕыт, айылҕалыын алтыһан. Эр дьоннорго наһаа үчүгэй дии олох. Ол Кэрэ аҥардар эмиэ итинник олох таннан, симэнэн, сир астыы дуу, инник инньэнэ дуу диэн эмиэ. Ол ол хаамай кэтэһиилээх хаамай түбүктээх үлэ кэнниттэн кыһынын кэннэ хаамай мечтаабыт буолбах. Наһаа үчүгэй дьиэ. Эр киһи хайаан да бултуохтаах айылҕаҕа. Бултаабат буоллаҕына хайдах эрэ уже интэриэһинэй баабыттар. Миэхэ мин аҕам, убайдарым, таайдарым бары курдук буоланнар. Аатан эргийэр аастаах сорох карачканы атыылаһар, сорох куһунан аҕалар, сорох дьахталларга бултаһар, сорох булчуттарга бултаһар, элбэх буолар булчут. Дьэ. Сорох хаччы туһугар бултаһар. Булчут диэн понятие растяжимое. Ну Булчут да. это. Ким, ким даҕаны эрийэн кэлиэ Аны Эйиэтэ туран куттаныгар баҕа. ол тоҕо куттанар диэн тыллатым буо. Хайа? Миэхэ вопрос Бэйэм баар. Били туора мастары ылалларын курдук оҥоруо да депутат буоллаҕына диэн. Билэҕин ону? Оо, тугу ыйыппыттар ити? Ити вопроһу бу Мэҥэ Хаҥалас олохтоохтор тиэрдээриҥ. Каналга баа көрөөр. Хата инник ыйытын уонна ыйытыктан бу Дьахталлар таҥнан күндү саптан күһүн сир астыы барар. күндү күндү кыттааччым туох хата ким эрэ ыйда Дьэрэ дьэрэ. Бахыы ылан бараам истэ. Э? Проверка. Төптөрү Проверка. бэйэтигэр төптөрү эрий. Оо, Тоҕо мин дьон баҕатын баар алхас эрийбитэ буолуо дии. Э, хада Эн алхас 8 9 14 Вот, 229 вот, 01 ону ыллаҕына эрийэн иһэн эрийбэт эбиппин диэн эппиэтин истэ охсубута буолуо бу хаҥара олоро тылларбытыттан эй кэллэ эппиэтэ диэн арааһын диэн. Эн ыйыт, эн ыйыт биһигиттэн. Саха дьахтара эн санааҕар билиҥҥи кэм үйэтигэр хайдах буолуохтаай? Саха дьахтара билиҥҥи кэмҥэ да Аныгы үйэҕэ. Аныгы үйэттэн Три-три олорор була. Аччы оҕо. Этээл баа дьон оҕо. Былыр билбэт балта оҕолонон баран икки оҕо тыыннаах хаалар эбит буоллаҕына, билигин үс оҕону төрөөрө айгыстыы оҕо, өлүүтэ өлүү оҕо. Эпирээссийэ оҕо буола. Иккис вопрос була туох оччоҕуна Саха эр дьоно эн санааҕар холобура билигин самооценкалара хайдах дии саныыгын? Тоҕо элбэх баайдар сулумах сылдьалларый? Биричиинэтэ туохха дии саныыгын? Тоҥ мэйиитэ баһыйар. Билигин былаана билиҥҥи киһиэхэ интернет Телевидение наада да суох, интернет бэйэтин төлөпүөнүгэр туох барыта баар. Ол иһин наадыйбат. Дьахтарга да наадыйбат, эппиэтинэһи ылыан да баҕарбат. Бэйэтэ курдук массыыналаны дьиэ-уот ылыныа уонна ол билигин эдэрбин, онуоха олоробун диэҕэ. Правда буолла? Мин оннук бырааттардаахпын. Дьиэ кэлэн эрийэн кэллин. Алло. Иллэ дуу? Иһиллэ. Ээ, бииргэ Здорово. Иһиллэбин да мин. Эн иһиллэҕий? Иһиллэҕин наһаа үчүгэй иһиллэҕин. Здороваларым. Бу ыалдьытым мин туох ити ханаалыгар эгди буол диэн ханаалга көрөөччүбүн. Ээ, махтал. Ээ, үрдээн тирэһиргээн көрөбүн уонна мээнэ кыыс буолбатах. Туохха ото бу биһиги ханаалбытыгар бу хахаларга диэн ананар диэн ханааллаахпыт онно бу именно то бу хаха итэҕэл итэҕэл туһунан боппуруос турбута оруобуна сөп үчүгэй боппуруос турда тем более бу саҥа ыалдьыкка ото дьэ манна диэн эттэххэ быйыл ото Бэйэ эн да сылдьыбытыҥ буолуо, кулун тутар ый бүтүүтүгэр куораппытыгар туох баар саха дьоно барыта түмсэ сырыттылар. Улуус главалара, нэһилиэк депутаттара, эдэр ыччат түмсүүлэрэ, наука үлэһиттэрэ киһи бары диэххэ сөп. Туймаада эбэ барахсан хата үөрбүтэ буолуо бу сахалар бааллар эбит диэн. Кэпсэтии иннинэн инники кэскилбит диэн ото буолла быһыылаах. Элбэхтик көрдөрдүлэр, иһиттилэр. Уонна сүрүн боппуруосата итэҕэлбитин тутуһуоҕуҥ диэн. Ол көрсүһүү, түмсүү аайы ити итэҕэл туһунан иһин элбэх баайы кэпсэтиилэр буоллулар. Наһаа үчүгэй дии. Ону дьэ сорохтор дьэ эдэрдээттэр хаастаах да дьэ биһиги сахалар эрэ билэбит дьон аймах инники кэскил диэн иҥин тыллар иҥин бары иһиллэн аастылар. Ото сорохтор үксэ була үксэ итэҕэлбитин үчүгэйдик билбэппит, наһаа дириҥ боппуруос, онон билбэппит диэччи элбэх. Элбэх. Ону буоллаҕына мин эйиэхэ бу, бу итэҕэл туһунан кэпсии киһи кэлбит киһиттэн ыйытаары гынабын. Биһиги ото итэҕэлбитин кырдьыктык эттэххэ үчүгэйдик билбэппит диэххэ сөп. Ол бу биһиги бу былыргы сэбиэскэй вообще дьоннор иитиилээх дьоннор итэҕэл хайа да итэҕэлгэ үөрэммэтэх дьон. Ол гынан баран ото саха киһитин быһыытынан итэҕэлбитин иһин тутуһабыт, билэрбитин диэххэ сөп. Ону бу боппуруоһум буолла маннык. Бу биһиги билигин буоллаҕына ити итэҕэл итэҕэл диэн. Холобур, биһиги түҥ былыргы билбастакы хаҕама итэҕэллэрин үөрэтиэхтээхпит дуу или отахаха историята буоллаҕына хаһуон үйэлэргэ хас да иһиттэн кэлэн манна олохсуйбут дьон өбүгэлэрэ буоларбыт, олор кинилэр итэҕэллэрин үөрэтэбит дуу или вообще ханнык итэҕэли эн холобур үөрэт үөрэтиҥ диэххин баҕарабын. Эн диэн хайалара? Ото Эдуард Гаврильевич эн даҕаны уонна ким бу ыалдьыттан ымыйытын. Эбэт, эриэ кэмгэ махтанабыт. Наша иһитин уонна Айдаан иһитин алиса. Айдаан иһитин. Истэн бу. Бар иһиллэр. Эппиттэ. Ото сүрүн тугунан холобура итэҕэл чааһыгар биир бэйэм туох диэн саныыбын инник ханныгы элбэх баайы араас үөрэхтэн арааһынайдаан кэпсииллэр. Ол эрэн буоллаҕына бэйэм хас осознанно диэххэ нууччалыы эттэххэ 19 сыллаахтан ахсынньы 5 күнүттэн төрүччүбүн оҥорон хаалаабытым. Уонна хас биирдии киһи итэҕэлэ ол былыргыны хаһа олорбокко, урут төрүччүнү оҥорун диэтэхтэринэ маннык саныыр этибит Архыыбы хаһан, ити уруккалары маннык чинчийэн, үөрэтэн диэн онно киһи оннук санаатаҕына, төбөҕөр саныыгын онно хата уже сүрэҕэлдьээ дьаалаҕын. Онтон бэйэм уже бу баар дьоннортон Константин Аргунов төрүччүгэ убайбыт били кэпсээбитигэр туох диэн конференция истибитим. Хас биирдии киһи бэйэтиттэн хаҕылыктаах диэн. Ону кырдьыктыы бэйэбинэн хас биирдии бэйэбиттэн оҕобуттан саҕалаабытым төрүччүнү аҕам өттүнэн бу бу өттүтүгэр ийэм өттүн бу өттүнэн уруһуйдаан саҕалаабыппар ыарахан кэмнэр ааһар түгэммэр атамындык бу билиҥҥи туохха умнан тураммын төрүччүбэр маны да биэскэ тураммын оҥорон саҕалаабыппар дьыалам-куолум хатанан киирэн барбыта уонна ханна эрэ били эрэл кэлэр холобур өбүгэлэргин чинчийдэххинэ бэйэҕин холобура билэҕин мин кимминий ийэм өттүнэн аҕам өттүнэн ким баарый диэн холобура уонна 18 сыллаахха бастаан эмиэ Ил Түмэҥҥэ кыттарбар туох этим. Тоҕо мин манна барабыный иньэ холор политика наар туох индиэччилэр быта олох атын, дьэ политика грязь, арааһынайдаан дьон кэпсиир быта. Дьиҥинэн оннук диэн буолбатах эбит. Биһиги олохпут барыта иһин биир сибээстээх буолла. Ол иһин төрүччүбүн үөрэнэ хаалааппар өбүгэлэрбэр былыр наркомҥа иҥэн биир кэмҥэ түөрт аҕам өттүнэн олорбуттар эбит. Аһа. Ол иһин киһи төрүт мин сүбэм төрүччүгүтүн оҥорон саҕалыыргытыгар диэн. Оччоҕуна бэйэҕит исискититтэн итэҕэлгин маннык уонна махталынан бэйэни таптыырга бу олохпут тухары үөрэнэбит быһалаах элбэх баҕайы ыарахан баҕайы. Аһа, бэйэҕин таптаан индивидуальный туох баар семинардарга, форумнарга төһөлөөх өйгүнэн үөрэнэн-үөрэнэн баһаам харчы барыы-барыы хайаабыппыт эрээри, сүрүн туга туох эбит били намылыйыы, уоскуйуу, бэйэни иһиллэнии, онно хайдах эрэ били кырдьык төрүччүгүн оҥорон бардаххына, эппиэт бэйэтэ ис-искиттэн кэлэр. Оччоҕуна дьэ киһи барыта өйдөнөр уонна холобура ити мааҕын бу туох сиэн буоларый? Бэйэҕин хайдах бааргына ылыныахтааххын. Мин бу боппуруоспар холобур бу орто тарбахпын дуу, ол сөмүйэбин дуу билбэппиттэн миэхэ туох да буолбатах. Һэп, холобур, дэ, то оннук курдук булаа диэ. Мин холобур ол дьаһамынан өйдөөҕүмсүйэ өйдөөҕүмсүйэбин оннук аһаа ин диэбэппин. Хайда баарынан. Ол эрэн мин холобур атын боппуруоһу эмиэ ыйытыахпын сөп, например, бу кэм эмиэ билимиэн сөп. Ол иһин хас биирдии киһи биһиги атын атыттарбыт, онно именно бэйэ-бэйэбитин били ситэрсэн биэрэрбитигэр бэйэн тугу сатыыргын, бэйэҕин таптыыргын оҥордоххуна дьон эмиэ онно сыаналаан киирэн барар. Ол иһин төрүччүнү оҥороттон мин сүрүн тугум оннук диэн. Ол былыргыны хасыһа буолбакка, бу билигин баары бэйэбитин ол олоҕум тухары былыргыны хаһан-хаһан онно тиийэҕин бо. Онтон араас ол хаһан эрэ хаҕалар кэлбиттэрин олордоххото олоҕум бүтэ алын сөп буолаа дии. Бу баар дьиҥнээх дьоннорбун билсиспэккэбин диэбит курдук. Эн санааҥ хайдаҕый? Ол эбэтэр төрүтү кытта ситими холбоотоххо диэтин. Да. Хэпкэттин. Хайҕаллаах дьыала. Оннук ба. Онтон өссө Онон бүтэ да. Отон не диэтэхпэ бүгүн олох биһи туор бириэмэни хааччахтаах туһуохту бу. Мин олох ыксаабакка кэпсиэхпин сөп. Э, ача хо. Хахылы махылы. А, а то били туохтаах буолааччыбыт. Хо-хо, били маны технически өттүттэн этэбин. Технически тохто. Интернет эрэ баар буолла. Это Аа, хааччаҕа диэн, көрөөччү. Уже 5 мүнүүтэҕэ бастакы көрөөччү 18 мүнүүтэҕэ надоел буолан барар. Арыйда тулуһан, тулуйан көрөөччү 25 мүнүүтэ тиийэр. Онтон айа силлэн, эбээлэр, эһээлэр дьэ уура сатараннар кэмпиэт курдук түүннэри ассыыр дэдэ туруора бырдыка аҥата иһиллэр диэн этээччилэр, уопсай дьиэ олорооччулар чараас истиэнэ нөҥүө эмбииргэ уһуннараан диэн. Оннук, оннук эрдэ тураннар холбууллар. Тахсан эрдэ бириэмэ баһаам Оннук ба? Эрдэ турар Онон үчүгэй отон час, полтора, икки да буоллаҕына докуппаппыт. Биһиги буоллаҕына сыалбыт-сорукпут күндү көрөөччүлэргэ аһаҕастык, ахтыспычча буолуой бөҕө бөлөнөх курдук кутан иһиэхтээхпит. Дьон буоллаҕына толкуйдаатын, билигин дьэ ньургуһуннуу, чучунаахтыы, алгыы, айылҕаны кытта алтыһа, гыыналаан тахсыахтара. Дьуукка бары ырбааҕы түктээ дьалла аһайын, ыһыах. Ол иһин ээ, били инчэҕэй хаахха үктээбэккэ, үчүгэй быраас этэрбэстээх сылдьалларын туһугар кэм тугу эрэ өйдөөбүттэрин оннук диэн алтыһыа этилэрэ буолла. Оннук ээ. Ол иннинэн кэпсэтиэхтээхпит. Эн биһи. Эн Онтон биһи биһиги ээ, миэхэ туһаайар Ыйытыыны ити көрөөччүбүт ыйыппытын кыратык кэпсээтэххэ, кылгастык эттэххэ, сөпкө даҕаны, киһи иһигэр баар диэн эттэ. Аны иитэ эҕэ эл диэн тоҕо араарбытым буолла диэтэххэ ити ууруна уругунан арахсар, ханнык баҕарар тыл сүһүөҕүнэн арахсар, хахалыы тыл. Аны туран Ээ, иитэ эрэ буолбакка, өссө эмиэ уларыйар, үстэ уларыйар. Инньэ өссө түөртэ да уларыйар, инньэ гынан дьыл кэминэн эмиэ уларыйар диэн эмиэ э, үөрэтии бара турар диэххэ. Ол эрэн, хайата даҕаны ити түөртэн түөрт эти түөрт тыл, биир тыл, түөрт көрүҥүттэн түөрт дьыл көрүҥүн курдук буоларын курдук төрдүөн ол кэмҥэ олоро сайыҥҥы кыһыҥҥыга баслаах буолар. Бэртэ. Айан, айан үчүгэй алгыһын кыһын була дьиэһигэр олорор буолар. Олорор курдук. Уонна кини өп түбэһэрэ диэн дьыл кэмиттэн эрэ буолбакка, төрдүөн биирэ этэллэр. Сиэрдээх буол, бэйэҕин иһиллээ, уонна эл диэн, иллэс. Иллэс, иллэс, эйэлээх буол. Ол эбэтэр ити тыллар этиллибит тыллар таһынан ордук бүлүү ылан этэр буоллахха, Бу орто дойду олорооччу дьон дьон туһугар олоробут. Бэйэбит туспутугар буолбатах. Биһиги ыллаана ыччаттардаахпыт, сиэннэрдээхпит, оҕолордоохпут. Онтугай бу буллаана бу орто дойдуга бары билэбит, временно кэбиппитин. Чуукка бары билэбит, дьэ. Туох баарбытынан утаппыттыы арыгы иһэбит. Курутуй булаары туох баарбытынан дьэ хачча өлөрөбүт. Туох баарбытынан киэптиигэ хаартыыбыт, тугу барытын гынабыт. Куһаҕан өттүн хараҥа өттүн ыллахха, эттэ. Ол эрэн, онтуларын булаары, аа, били умайбыт суус курдук звездаҕа аһаалаах. Онно кэм ааспыт 92 тыһыынча крутой иһиллэр. Ааспыта буолунай дьэ Ньургун буолунай өйдөөх киһи, буолунай мин диэбитэ бары өлбүттэрэ-сүппүттэрэ. Үксүлэрэ эдэр оҕолор, эдэр ыччаттар, утурук күүһэ диэн. Баһа ээ били бар бар диэн. Миэхэ батас, миин батыс диэн кэмнэр. Оччолорго ыы аны булаалы. Мин эн ааҕалар, мин уһунун обокалыгын. Труда эрэ киһи истэр. Иһин көрөр, баалай сүүрдэххинэ. Аны туран бу ыччаттарбыт эн красавысан, өссө кэлэр ыччаттарын кини кинилэри буллаан биһиги бу орто дойдуга аҕалан күн сирин көрдөрөр төрөппүттэр буолабыт. Буолбат да. Аҕата айар, ийэтэ төрүүр. Мэтэ, атыыр тыһы, быраабыла ол, плюс-минус, кыһын, сайын, иһин биир. Аны туран, ээ, инньэ гынар, инньэ гынар дьэ уонна дьэ ыччатын аатын хаалларар, араспаанньатын. Былыр-былыргыттан уол оҕону, уол оҕоҕо эрэ хайыыллар. Били күн бүгүҥҥэ дылы уол оҕону өрө көтөҕөллөр, өрө туталлар. Олор эмиэ тоҕо эрэ. Эп архыыпка ыллаана уол оҕо эрэ аата уһуруллар. Араспаанньата ойохо бу киһи туйах хатарааччы диэн. Билигин былаана итинник хаҥырытыы буолуохха турар. Ээ, дьахталлар кэргэн тахаллар, Испанияны уларыппаттар, онно биир оҕоттон ээ, били аҕата аҕата уолу уһугу иһин диэбит курдук биир оҕотун аҕатын Араспаанньата хааллаттара уол оҕону ойуччу көрдөттөрө диир холобура. Кэччэ. Дьонуттан быстарыа хайаан да биисиилэрэ баа буолуохтаах диэн. Бэйэлэрин араспаанньатын бэрдэрэ. Аны инньэ гына даҕаны онтон эмиэ бой программа буолар, инньэ гына эмиэ ойуччу көрөллөр. Дьэ атын. Ол гынан баран сыалбыт сорукпут диэн бу иитэр диэн. Аан бастакы тыла. Иит диэн, заряжай диэн. Сотойга иитээни айфонун күн аайы. Күҥҥэ хаста да иитээни. Оҕоҕун онно иитиэхтээххин. Күҥҥэ хаста даҕаны. Бэйэҕин эмиэ. Бэйэ. Бэйэҕин эмиэ. Аны, аны туран, биһи дүүтүгэр бу орто дойду көҥүл бастаах бу биһиги. Аття, хахала. Көҥүл бастаах. Орто эрэ дойдуга күл ирдиибит. Ол эрэн, арыллыбыт дьон бастара көҥүл буолбат. Олор эттилэр, оҥороҕун, толороҕун, толороҕун. Хайдах да гын иһин толороҕун. Уонна наһаа үчүгэйдик толороҕун уонна бэйэм бэйэҕэ астыныахтааххын. Онон тугуйун үбүнэн-аһынан төлөммөт, уоһа буутунан бэриллибэт. Эбэтэр били былыргылыы эттэххэ чаанньыгынан көмүс кутуллубат, инникигин оҥостоҕун диэн. Аны туран биһиги инникибитин билбэппит. Хараҥа өттүн этиэххэ. Кэтэх анааны таһаарыахха. Инникибитин билбэппит. Эһиил хамнаскын биэриэм диэбит курдук үлэлиибит холобура. Этэ. Ону буолаллар. Уоһун ыла хамнаһын кэлиэ диэн. Оннук наада да билигин диэн били том мэйиибит дьонно эйигин тардыһыахтаах. Танары тардыахтаах. Майгыгын хойуннарыахтаах. Эн дьэ эмиэ буннанан эрэбин, эн дьэ быһаҕын-хатаҕын дьэ кыыһыры түһүөхтээх, оргуйа түһүөхтээх. Тус бэйэн иһигэр баҕан иһигэр. Итинэн тэрэтиннэрэн өссө биирэ иһитэрэн этиэххэ, бу кэмҥэ олорор дьон бу эн биһи даҕаны тэриэ кэлбит дьоммут. Бу көлүөнэ. Биһиги тэрээһин боппуруоһун толоруохтаах дьоммут. Ону таһынан иһи билиҥҥиттэн хаҕалаатахпытына биһиги иитэр дьон буолабыт. Биһиги иитэбит бу Эг, эгго ким этэй? Эгди. Эгди. Эгди баар дии. Эгди. Эгди. Интиги иитэр. Төһө да тыы кустаргын, төһө да лаһагыраччы үктүүллэргин, инник же публиканы иитэн, инник же дьонно көрөллөр. Эгди. Мин бүгүн көрдүм. Аамай бу просмотрдаах. Били ким этэй? Ким этэй? Ойуун уолбут аата ким этэй? Ээ, Дархан да. Ээ, Дарханы. Үүт, үүт маас уруумна этэ. Арыллыы арыллыбыта көстөр. Үүт маас үчүгэй баайа. Итиити биэриилэри таһаара турарым буоллар, олус үчүгэй буолуо этэ. Эгдигэ ээ, били дьону халыйан бардыбыт. Эгдигэ били успешнай эрэ дьоннору көрдөрөөтүгүн. Эс, ону буолбут. Онон мин бүгүн көрдүм. Хайаама, үүнээйимэ. Бүгүн көрдүм. Бастыгы көрөөт, бастыгы взгляд оннук. Ура. Онно истайдаабыстым. Бахы эмиэ дьэ обычно ютубер просмотрын көрөрүм. Полтора тысяча, неважно. 13 тысяча, о, туора баар эбит. Олору онну уже понятно. Бэйэн бэйэн уже просмотрынан сыаналаатаҕын дии. Холобур оннук. Ол харахтаах, кулгаахтаах оннук эрэ буолар. Аны туран Дьэ, кыратык туора бардыбыт. Аны туран биһиги ыла хайа тэрийэ кэлбит дьоммут. Биһиги ипотека ылабыт. Биһиги квартира ылабыт. Биһиги дьиэ тутан биэрэбит. Биһиги массыына ылан биэрэбит. Биһиги барытын оҕолорго оҥорон биэрэбит. Биһи оннук көлүөнэбит. Кэлэр кэнчээри көлүөнэ онно наадыйыахтаах. Биһиги былаана ини истэммэ соһуйбуппут. Итини былаана киһи эппэтэҕэ. Ити буолбакка ээ, ээ били киһи дьон айылҕа дьон бу айылҕа кустуу дьон токуйдуугун, ырытаҕын, ырытаатыгын, бэйэм бэҕэр хайыатыгын. Ини үүтээн баар, ону таһынан тугунан биир үүтээҥҥэ атахха оҥотоҕун, бэйэм бэҕэр буолаҥын иһиллинэ сатааҥҥын. Тоҕо кистээтигит? Иһиллинэ сатаан кэпсэтэр буолаа дии. Онно кэлэн. Ону этэллэр. Ээ, маннык диэн, оннук буолар диэн. Ну, түмүк таһаараҕын, санаа кэлбитин вывод нууччалыыта ол аата оннук эбит диэн. Баҕар кинилэр эппиттэрэ дуу, эбэтэр куулу өйө толкуйдаан логически ааҕан таһаарбытын оннук эрэ буолар эбит. Это биирдэ ыларга оннук эбит. Эн былаа били холобура Кэрэл диэххэ хаҥа ааккына, хахылыы ааккына. Кэрэл билигин кыайаҕын хотоҕун үлэлиигин дии. Просто үлэҕэ умса түһэҕин, ол чуолкай. Дьэ уонна дьэ тураҥҥын дьэ эйиэхэ этитиинэн эрэ буолбакка, судургу бар дьонно чугас дьон наадалар билигин салайарга. Чугас дьон. Уонна бастатан туран эдэр дьоннор. Баһылык буоллун, депутат буоллун, салайааччы буоллун, бары эдэр дьон буолуохтаахтар. Эйгэ ону ирдиир. Дьук бары эдэр эрэ киһи. Этигэ тобоҕор үөскэ аабыт ыччаттар буолбакка, хаҥалыы өйдөөх санаалаах ыраас лиистэр наадалар. Ботуруоҥҥа, арсеналга. Дьэ уонна ол ыраас илиистэргэ кинилэр уларыйаллар. Кинилэр түргэнник ылаллар, кинилэр түргэнник тотоллор. Эттэ. Ол аата олоххо түргэнник киллэриэхтээхтэр. Аныгы аһаҕа Түргэнник иитиллэллэр бэдэр дьонун. Түргэнник энергиябыт элбэх, түргэнник зарядтанан ылабын. Ээ, буолбатах диэн тема. Холобура оннук. Тоҕо ээ, молодой. Кини ээ, били эриллэр дии. Икки сыл дьэ Регылы чрезмерные трубы огонь в воду эриллэр, буһар-буһар, хатар-хатар дьэ уонна дьэ таҥыллан-таҥыллан, эттэнэн-эттэнэн, эллэнэн-эллэнэн уол оҕото-оҕото буолар. Эбэтэр киһи оҕото хотуулаах, киириилээх-тахсыылаах. Оччотугар эрэ биһиги былааспыт чугаһыахтаах норуокка. Оччотугар эрэ. Аны туран норуотун туоҕа, билин баран этэллэр дии, потребитель диэн. Туох эрэ барааннар дииллэрин курдук этэллэр. Оннук буолбатах. Оннук буолбатах. Норуотун, норуотун ханыыр. Уонна тылынан ох ыытар, олоҕос. Үөхпүттэн барар. Эттэ. Саргу. Аны туран норуотун уларыйар. Наар куһаҕан буолбат. Эчэбээ, наһаалаан эрэбин диэн бэйэтэ тохтуур кэмэ кэлбитэ. Бу киһини хообурҕатай сайтылыыр онтон аат өһүрүн бэйэм бэйэбинэн ааны аат өһүрүн дьону үөҕэммин диэн тохтуур. Урут ол тохтообот этэ. Урут буллаҕына күлэ-күлэ күлүн тэпсэн баран тылга ыһан баран өссө ким баарый диир этэ норуот. Билим булары өйдөнөн эрэр. Кырдьык оннук ээ. Урут буллаҕына податное население аҕыйах ыллаҕата тоҕуон бырыһыан диэн этэ. США эрдинэ. 90% бээ диир системаҕа. Бу үүнэр сыл үтүө сылтан 75 буолар. США эрдинэ. Саха эрэ диэбэппит. США. Аны ол үбэ биэһин ол үбэ биэс сылга үбэ биэс бырыһыан Иһигэр саха омуга барыта баар. Да. Саха омуга барыта баар онно. Саха барыта арыллар. Аны баран манна диэн эттэххэ, баатаа дьоннор санааларын этэллэр биһиэхэҕэ. Эн наһаа барытын аһаҕастык этэҕин, ыраас мууска ууран биһэҕин, таах Дьоннор үйэлэрин моҕообуттара, дьонно ыра көрбүттэрин биир-икки тылынан таах мээнэ этэн биһэҕин, ити куһаҕан, дьоннор билиэ уохтаахтарын этэҕин диэн. Эттэ. Уонна саха барыта арылыннаҕына, бэйэтин бэйэтэ кыраһар буолар, бэйэтин бэйэтэ өстөһөр, бэйэтин бэйэтин сиэһэн барыахтаах. Оннугу баҕараҕын дуо дии-дии ыарахан тыллар этэллэр. Онно боростуой дьон эппэттэр ону. Судургу дьоно буолбатахтар. Уонна кинилэр аҕыйаах уохтар. Сүүстэн отут киһитэ чуолкай иннэлиир. Тоҕо этэҕин дииллэр. Бопсоллор. Онто олор буллаҕына курдук. Ол гынан баран кэмэ кэллэҕинэ тохтоо тохтоо хаал. Просто Киһи баҕарар утуталлар быта. Киһи баҕарар, гынан баран не время. Интернет суох улаалар, сибээс суох улаалар, любой причинанан тахса да иһэллэр. Онтон бүгүн тоҕо эрэ 400 туох этэй 401 401 өйдөөтүн да? Өйдөөтүн да? Өйдөөбүтүн да? Өйдөөн тоһуруйбутум бутта 401. 401 интэриэһинэй дии. Мин эмиэ бүгүн эйэнин көрөн маа соһуйдум ээ. Кыдьыктаан ийэтим ээ. Ол иһин мааҕын ыыппыккар тутатына ыыппытым дии. Туох диэхтээхпиний диэн күлэн бараммын 401 диэбитим дии. Дархан эфирин көрөөрүн дьэ өйдүөххүт бу тугу этэрин 401 диэн. Аа, ити бу кыыс ханаалаах ким диэтэй? Олеся Осипова диэнэ. Сосина. Сосина. Осипова буолаары гыннаҕым дуу? Ээ, баар оннук гына. Этэ киирээри. Аны туран дьэ, чэйин биир инникибитин кыратык тымтыктанар дьоннор буоларын быһыытынан бэлиитикэбитигэр иһимнии киирэбит. Эн осонон тоҕо политикаҕа киирээтэҕин? Олеся. Кэрэл буолбатах, онно уже өйгүнэн Олесянан киирэбин, ол иһин Официально такой. По паспорту. Да, да, да. Да, оттон тоҕо 18 сыллаахха кыттарбар туох этэ? Хайда эрэ бэйэм испэр этэргэ ыла били идея кэлбитэ. Ону кыра эрдэхпиттэн туох эрэ санаа күлүм гынна даҕаны этэргэ дылы били төбөбөр мас киирдэ даҕаны диэбиккэ дылы Кыттабын диэн буолбута, кыттабын диэн оннук до конца кытыннаҕым диэн. Эмиэ маннык праймериз буолбута. Аһаа, онно 654 куолас ылбытым. Оттон дьиҥнээх били күһүҥҥүтүгэр эмиэ кыттыбытым. Оттон били оскуолатын ааһаарыбын, ис-иһиттэн көрөөрүбүн. Уопсайынан эмиэ интэриэһинэй. Мгм. Онтон ити маан эппитим курдук 19 сылла ол 18 сыллаахха этэ. Онтон 19 сыл ахсынньы 5 күнүттэн онно ханна эрэ били туох баҕайы этэ. Киһи били маннык Ис кыаххын арыммат, бэйэҕин били ылыммат, бэйэҕин таптаабат, бэйэҕин обесценивайдыыр буоллаххына олох энергиян ис-искиттэн бэйэҕин сиир быттата. Дьоннор бу көрөөччүлэр өйдүүллэрэ буолуо. Баҕар миэхэ эрэ оннук эбитэ дуу? Били бэйэн миссияҕынан оҥорбот, итиэн эппитин курдук гыммат буоллаххына, ол энергиян били бэйэҕин иһин ол оннук период этэ. Мгм. Күһүҥҥэттэн Бэстээххэ оскуолаҕа үлэлии сылдьабын. Оҕолору наһаа таптыыбын, ону оҕолорбор маннык организатор быһыытынан сырыттаҕым дии, ону наһаа өйдүүбүн. Арай үлэлээн бүтэн бараммын ахсынньы 4 күнүгэр таһырдьа оскуола аанын арыйаммын таһырдьа таххыбытым. Таххаммын ааны арыйбыппар били халгын били тымныы халгын киһини хайыырбыта саба биэрдэ. Арай онно хардыы эрэ маннык туох курдук хартыына курдук бэйэбин маннык көтөҕөн турарбын көрбүтүм. Резко хардыы эрэ маннык киинэҕэ көрөр курдук хартыына курдук. Уонна маннык хоруопка бэйэбин уган эрэрбин көрбүтүм. Маннык аҕыйах на доли секунды. Пуҥ! Олох ону а так били маннык тугум эрэ хаҕым эрэ сылдьар этэ. Мгм. Ханна эрэ барыта хатаммат, там эмиэ это хас сыл хас сыл буолбун уже Икки сыл буолбут арахсыбытым. Чэ туох эрэ тугу эрэ гынаҕын хатаммат, онтон иэстэргин сабыаххын наада. Чэ барыта били мунньулла аларбыт да короче. Ол оннук период этэ буоллаҕа дии. Арай оннук көрдүм, онно буоллаҕына хайаатым бэйэбин көрөн бараммын сөп буолуо, олох уһукта биэрдим, ынырык өйдүүбүн ол 4 декабря этэ. 19 сыллаах. Онно олох хатыы бистээххэ дьиэбэр хааман барыахпар бүттэ хасыҥҥыттан олох наар төрүччүбүн оҥоруом, оҥоруом, оҥоруохха наада дии-диибин сылдьар бэйэм бүттэ хасы-хасыардаттан онно били магия утура, хасыарда эрдэ турар киһи элбэҕи ситиһэр иһин диэн эрдэттэн билэр этим, оннук эмиэ гынар этим эрдэ. Онтугабын тохтотоммун эбиэккэ ылла утуйабын, туох да мотивация суох инньэ хата маладьыаһым били арыгы уонна табах боруобалаабатах буоламмын били олох ыарахаттарыгар оҕустарбатахпын быһалаах. Ээ, бүттэ хасыҥҥаттан 5 чааска тураҕын, уонна төрүччүгүн оҥорон саҕалыгын үлэн инньэ диэмин бэйэбин кымньыылаатым. Онно хасыҥҥыттан тураммын арай кыралаан төрүччүбүн оҥорон киирэн бардым. Аҕам, аҕам аҕатын өттүнэн, эһээм өттүнэн суосуннарынан 1954 сыллаахха Спиридон Сосин төрүччүбүтүн маннык оҥорон хаалларбыт. Ол иһин онтон хаҕалаатым. Били тирэнэр тирэх баар бо. Киниэхэ махталы кытта диэбит курдук. Онтон эбэм өттүнэн суох, ону уже билигин оҥоро сылдьабыт. Онтон ийэм өттүнэн эбээлээх эһээм өттүгэр эмиэ ким да оҥорон хаалларбатах. Ол иһин барытын билин бэйэбит бу баар дьоннор оҥоро сылдьабыт. Көмөлөөн диэбит курдук. Оннук оҥорон саҕалаан баран да олох дьэ билбэппин наһаа үөрээхтииллэр дуу, туох да улаханы били интэриэһинэй баар дьэ онтон аймахтарбар хоруйдум аҕам бииргэ төрөөбүттэрэ хаартыскаларгытын ыытын, дааннайдаргытын ыытын мин төрүччүн оҥорон эрэбин диэн. Активнай баа группа бile хартыынка ыыталлар быт аймахтар группалар тиһэ махтагыда имен буола. Үтүө хассыарданан үс күн бары үтэ аллылар. Уу-чумпу. Онтон үс күн тулуйа сатаан барыма суруйдум. Бэрэ бу эһиэхэ ким кэлэн буор-босхо оҥорон биэриэҕэй, бачча баҕалаах киһи баарыгар ыыт бэйэҕитин ыытарга туох ыараханый диэтэҕим дии. Эмиэ ити мааҕын эппитим курдук кинилэр били төрүччү оҥорооһун диэн ханна эрэ архыыпка баран ол былыр үйэҕэ өлбүт өбүгэлэр тустарынан дааннай көрдүүр дии санаабыттар. А дьиҥинэн төрүччүнү булабы баар дьоннор тыыннаах дьоннорун оҥоробун диэн баһаарбар дьэ ол кэнниттэн хаартыскаларын барытын ыыталаан оҕолорун, сиэннэрин, төрөөбүт күннэрин кэм ханна төрөөбүтүн хата оҕо саастарын аҕам аах бары бииргэ кэпсэтэн диэбит курдук оннук этэ эбит да били туохха сайылыкка балаакка диэбит курдук дьэ онтон олох оҥоһуллан киирэн барбыта. Мгм. Ол онно санааммын, онтон узуннук хасыһан-хасыһаммын дьэ өйдөөбүтүм, өбүгэлэрбэр холор инник саха сирин халайар өттүгэр олорбуттар эбит диэн аҕам аҕатын өттүнэн, эһэм өттүбүнэн, уосуннарынан. Аһаа, онтон өйдөөбүтүм. Оннуттан бэйэм бу быйыл алтынньы хүрбэ күнүттэн быстах хомуурга баҕам өттүнэн Улан-Үдэҕэ тиийэн 11-ис ДШБ-га биир бригада тиийэммин волонтер диэн буолар дуу, туох буолар дуу. Баҕам өттүбүнэн бэйэм аттылары сылдьаммын көмөлөстөҕүм диэ. Наһаа интэриэһинэй этэ. 2 ый аттылары сылдьаммын били 200 000 выплаталары түһэллэригэр, заявка бөҕөтө суруйсан, предпринимателлэри спонсордатан эҥин диэн. Эмиэ онно туох баҕайыта хайдах эрэ ити Дарханныын билсэн бараммын барааллаҕым дии. Онно эмиэ бэйэбин иһиллинэ, оттон тугун сирин-дойдутун төһөбүлүүбүн. Онтон кэлбитим, онно буоллаҕына предпринимателлэр спонсор наһаа бile хайаабытым кэлэн бараммын, 2 ый сылдьан кэлэн бараммын, тоҕо мин бэйэм бизнеһым суоҕуй? Мин эмиэ инник уолаттарбар холобура эдэргэ ыла Афанасий Павлович курдук 1 мөлүйүөн дуу инник тоҕо спонсордыыр кыаҕым суох эбитий? Бэрэ кырдьыктыы мээнэ маннык сылдьыбаккабын, кырдьыктыы Тугу билэр билиибин, ол аата оҕо иитиитигэр 2 педагогическай дипломнаахпын, оскуола оҕолорун наһаа таптыыбын, КВН-га саха КВН-га оҕо бөҕөтүттэн таһаарбытым. Уонна оҕолор блогер буолуохтарын баҕараллар, билиҥҥи оҕолор бары YouTube көрө-көрөлөр, TikTok көрө-көрөлөр. Аһаа, уонна туох диэн туох предприниматель буолуохтарын баҕараллар, оҕолор финансово грамотнай буолуохтарын баҕараллар, олох эдэр оскуола оҕолоро. Онноор мин оҕом холуора инник диир десят оҕото. Ээ, чуосуна ол хайысхатыгар үлэлиэххэ наада эбит диэмити тэрилтэбин арыйдаҕым дии. Помещение арендаҕалан. Аһаа, не в первый раз уже. Элбэхтэ арыллан баһабыллам. Хатан да маладьыһын стресстаабаппын игин били. Чэ, хатаммата, хатаммата. Пока не время эбит мама. Күлүүс баһабын, онтон эмиэ иһин биир кэмэ кэлэр. Аһаа, ол онно сылдьаммын, онтон февральга Украинаҕа тиийэ бара сылдьыбытым. Уолаттарбын ардах тиийэммин көрсөөрүбүн. Дьэ, тоҕо бардын? А? Тоҕо бардын? Оттон били тугун ис тугун былаана тугу билээри онно оннук элбэх комментарий илдьибэтэҕим. 1 километр маннык проводтары атылаһан илдьибитим. А так ис били энергиятын чувствуйдаарыбын ол сир дойду хайдаҕын. Онно онно тиийэн бары биһиги саха дьоно олус даҕаны үчүгэй кэрэ дойдуга олорорбутун, кинилэр дьиэлэрин көрөбүт, холобура биһиги онно туох диэн өйдөөн көрбүтүм Төһө даҕаны крутой, төһө даҕаны супер прокачаннай бизнес-вумен өйдөөх дьахтар буол сөптөөх. Маннык ыарахан балаһыанньа уоллааны биһигини оттон эр дьоннорбут эрэ быыһыыллар диэн понятие кэллэҕэ дии. Именно бу именно бастаан эрдэ ол улаан үөрэҕэ сылдьарбар наһаан тугам суох этэ. Били өйүм санаам хайда эрэ били көмөлөспүт киһи боппуруос быһаарааһыҥҥа сылдьыбытым били барахсан өйбүнэн булаа дии. Таблица оҥоробун 408 уола хас биирдиилэрин кытта дааннайдарын хоруйа-хоруйабын диэбит курдук. Онтон ол Украинаҕа баран кэлэрбэр уже оннуктара барыта быһаарыллан, оснащеннайдар игин булла. 4 күн буолбутум. Онно ол киирэн бараммын туох диэн өйдөөтөҕүм дии, били Бурятия былааһын кытта Саха сирин туга дьиҥинэн биһиги халыйааччыларбыт үөһэттэн вертикаль власти үчүгэй баҕайытык поддержкалыы олороллор эбит диэн илэ бэйэбинэн чувствуйдаабытым. Ити бу ыйдар тухары. Саха сирин Саха сирин. правительствота. Аһаа. Оо. Эһэ, реально Саха сирин правительствотыннан көрдөҕүм дии мин Бурятияҕа сылдьан. Саха сирин правительствота үрдүттэн үчүгэй баайдык олох маннык. Ол эрэн буллаҕына өйдөөбөттөр этэ. Хайдах бу маннык кыыс бэйэтэ бэйэтин хаччытынан кими даҕаны хайаабакка, аймаабакка, например, тоҕо итинник барарый диэн дьоҥҥо непонятка буоллаҕа. Ити мааҕын эн ыйыппытын курдук тоҕо, например, да. Аха, онтон дьэ бу билигин туох буолла дии Аа, онтон ону тэннээн көрдүм. Онно буоллаҕына биһиги сүрүн ити этэрин маҕан эппитин курдук норуоппут үөһэттэн өйөбүл баар, ол эрэн буоллаҕына биһи наһаа элбэҕи билбэт эбиппин. Эмиэ арыт ардыгар урут санааччым этэ холобура норуот икки гына хайдан олорор дии. Ким өйүүр, Ким буоллаҕына холобур, конечно, сэриини бары утарабыт буолла. Ол эрэн мобилизованнай буолан барбыт уолаттар кинилэртэн эн бараҕын дуу, суох дуу диэн ыйыппатахтара буоллаҕа дии. Ким баҕар инньэ түбэһиэн сөп этэ. Мин холобур оннук ол иһин тиийэммин хайаатаҕым дии. Аһаа, мин бэйэм двоюродной братым эмиэ онно сылдьар холобура. Ол иһин билигин биһиги күүспүт холобура били бары түмсэн, инник үөхпэккэ, хайаабакка, энергияны инникке бараабакка, салгыны хамсаппакка, бу манна норуоту түмүөххэ наада диэн. Ол туохпунан уонна эр дьон границаны наһаа үрдүүбүн, Украинаттан тахсарбар, түөрт күн буолан тахсарбар, уолаттарбын олох кытаатан бары кэлээҕит туох диэн кэпсэтиһэн хайаан этэргэ еще бататаарбыттарын кэнниттэн границаны хатыы туораабытым, онон наһаа өйдүүбүн. Туох даҕаны маннык ис-испэр туох этэ. Саха хөп буолуо, ону үчүгэй баатык туох хайыыбын хөп буолуо Олеся, саха эр дьонун өрө тутар кэммит кэллэ диэн ис-испиттэн таххан. Ол иһин холоро бу билигин кыттааһыным туох диэн буолар, эр дьоннору өрө тутар кэммит кырдьык реально кэллэ. Ону бу баччалаах энергия бу СВО иннинэ Олеся туох эбит буоллаҕына били дьон көрөрүгэр просто ханна да баппат энергия хаҥаран баран кэлэр, барытын аат мнениетин этэ сылдьар, барытын сөбүлээбэтэҕин сирэйдэригэр этэ сылдьыбыт буоллаҕына, ити СВО холобура төһө да ыараханнык баҕар кимиэхэ эрэ иһиллиэ эрээри мин бэйэбин ылынарбар, бэйэбин холобура маннык чуумпурарбар, уоскуйарбар, эр дьону маннык сыаналыырбар ити миэхэ холобура элбэх тугу биэрдэ. Били аттыларыгар сылдьаммын. Мин дьамааҥҥа сатан эрэ атыттар курдук били үөҕэ сыппаккын бо. Онтон көрөн бараммын именно былааска ол көмөлөһө олороллор, ол эрээри кини туоҕа булла норуоту кытта маннык уопсай тыл булбаттар диэммин. Ол онно ол иһин били мин баҕа санаам онно киирэммин хайары били ыччат хамсааһынын туйгуна буоларын быһыытынан, педагог буоларын быһыытынан, дьону таптыыры уопсай тыл буоларын быһыытынан кэрэ аҥар киирэн итиннэ этэргэ дылы эйгэни ыраастаан, дьону кытта маннык чугастык кэпсэтэн, улаатымсыйбакка ити өттүтүгэр үлэ барыахтаах. Маннык киһи мин наадабын диэн. Аһаа, холобура, 70 депутат быыһыгар 69 опыттаах, ол быыһыгар итиэнэ этэрин курдук эдэр дьоннор, опыттаах эдьиийдэр, убайдар хайаан да наадалар. Ол эрээри баланс буоларыгар маннык боростуойдук эттэххинэ, били араас хайысхалаах дьоннор, били, биһиги Сахабыт сирэ айылҕабыт чугас, өбүгэлэрбит аттыбытыгар, ол иһин наһаа үчүгэйдэрбит да биһиги сахалар. Сахабыт тыла даҕаны биһини омук сириэ тиийдэхпинэ өйдөөбөттөр бытта, ол даҕаны улахан плюс. Ол эрэн кэрэ дойдуга олормохолор Евпаторияҕа иһэ, наһаа өйдүүбүн, ону Светлана диэн Донбасска били общественная организация тэрийбит чүөчүн тэбиссиспиппэр ону көрдөрөллөр, хаартыскаларын кэпсиир, көрдөрөр. Бу тур хаартыскаҕа турар чүөчэ кыракый оҕотун көтөҕөн турар. Ону Донбасска кэлэн бу туох түспүтэ, ону көрөн турдахпына өлө аалбыт эгин диэн холобур. Араас ситуацияны кэпсиилэр. Уай, мен ону истэ олороммун, олох маны дууһабар били махтанабын. Ыраах биһиги олоробут, биһиги күүспүт, биһиги тымныыбыт, биһиги ыраах олорорбут. Ону били наар хахаларга били ущемленный баардык бедный мышлениетын араарыахпытын наада. Холобура, дьэ биһи наһаа ыраахпыт туох эрэ диэн наһаа сайдыылаахпыт онно кырдьык биһи кэммит кэллэ инник били ыы дии олорбокко наоборот били поддержкалаан түмсэн бардахпытына дии киинэбит буоллун IT буоллун туох баарга барытыгар сахалар ылыстахпытына дэгиттэрбит дии уустарбыт буоллуннар это реально оннук уонна сүрүн тугугар холобура Ити салайааччы өттүттэн ол иһин сал ити салалтаҕа мин кыттар тугум ол. Чиэһин этэбин холобура бу бүгүҥҥү күҥҥэ, бу билиҥҥи чааска сөкүүндэҕэ сокуонунан мин холобура статья какая-то туох эрэ игин диэн этиэм суоҕа сөп. Эн холобура билигин миигин ыйытар түгэҥҥэр. Ол эрэн холобура мин эдэрбин, мин дьону, мин Сахам сирин таптыыбын, мин дьону ис туохтарын этэй ис күүстэрин арыйарга холобура итинник били чугаспын, онно ол онон туһалаах буолуохпун сөп диэн. Мин баҕа санаам. Уонна холобура элбэх дьоннор арааһа этэллэр, «Һин биир эн хоттороҕун да дииллэр, сөп диибин, аһаа, ити убаастыыбын, этэ өйдүүбүн. Ол эрэн миэхэ куттал диэн һоо, хас биирдии маннык күүстээх быһаарыныы элбэх дьоннорбун наһаа да маладьыас эбиккин күүстээх санаалааххын дииллэр. Оннук буоллаа дии. Киһи хас биирдии киһи олоҕо туохтан эрэ кутталтан, хайаан маннык игин олороро мин олох өйдөөбөппүн уонна бэйэм холобурбунаан 18 сыллаахха 7 мөлүйүөн минуска барбыппын аһаҕастык кэпсээммин блогер буолбутум. Оччолорго Инстаграмҥа бары успешный успех, мотивационная мотивация этилэр. Аһаа, ону били интэриэһинэй баҕайы, атын баҕайы буоллаххына, били ну, кыратык били страннай соҕус буоллаххына, бу билигин онтугабын дьэ ылынан наһаа үчүгэй олох. Кырдьык даҕаны. Онно оннук буоллаххына, бу маннык аттыгар үчүгэй баа дьоннор тулалыыр буолаллар. Били бэйэн эмиэ интэриэһинэй. Ол иһин Аһаҕас, аһаҕас. аһаҕас, аһаа, били туох да куттал суох, аһаҕас, мин кими да үөхпэппин, ити бэйэм тэҥҥэ, ону этэбин аа. Ол Чэпчэки, дьоннооҕор а? чэпчэки. Бу-бу. Холобура, билигин ити сайтка киирэммин көрөбүн буоллаа дии. Эр дьоннор элбэхтэр. Мгм, сөп. Ону сүрүн сыалым ол оннук эрээр онно биир эмит эр киһи маннык санаабыта буолуо дии. Оо, Олеся оннооҕор кыттар. Көр эрэ, мин эмиэ кыттыым ээ диэбит санаммыт кандидатуратын турабыт буолла. Ол миэхэ уже кыайыы. Биир эр киһи то реально дупла. Ис маннык тугугар маннык буойун хаана уһуктубут буолан ол кырдьык үчүгэй. Ол эрэн мин ийэлээх аҕам мэҥэлэр, өбүгэлэрим бары мэҥэттэн төрүттээхпит, холобура, онно оскуолаҕа манна үлэлээбитим, билэр-көрөр дьонум элбэхтэр. Туох баҕар буолан хаалыан сөп холобура. Аха. Ол иһин отой онон ол иһин Баҕаран дьон мин. Аха. Баҕаран миһэҕин. Оттон Кээһэҕин. дупла дии. Кээһэҕин. Баҕаран миһэҕин. Миһии. Кээһии. Аха. Талаа миэхтээхин. Маннык. Ынна ыйытыы билиэни ыытаа. Инник диэбиккэр олох кулгаам чуҥкунаата дии бу. Бу били чуҥкуну көрбөттүм. Тэп, тэп. Вот. Ааттаах үчүгэй буолан эрэ доҕоттор. Туунньуга эриин доҕоттор. Телефоннаан кэпсэтэ олордохпуна быһыахпытын сөп, быһыаххытын сөп. Ол Хааччах уу. көҥүллэнэр. Ээ, көҥүллэнэр. Тохтор бу телефон кэллэ ийэмаан кэсээммитин тохтотон маһалга эмиэ Ити кэсэтиэхпит. Онон Егор кыыс-уока Билюкиҥҥа анаан-минээн этиэм эриин. этэ бастакы боппуруоһу кэргэннээххин дуо диэн ыйыппыта ааһан хаалбыта кэргэним һуох туора барда Ханна олорбут? диир а Ханна олорбутуй? Арахсыбыппыт хас сыллаах арахсыбыппытый 17 сыллаах арахсыбыппыт үс сыл олорон баран Тоҕо араҕастыйт? Оттон туох диэххэ Раз сөбүй? такое дело, все рассказывай. Егор На Билюкиҥҥа блюдечке. наада. Айыы, ото Оттон туох маннык кэм кэлэр утары лайкпыт улаатан иһэр, маҕан эһэттэ да иһитэ кии буолбут. Билигин да сэлбиэҕэ. Ити ити темаҕа диэ. Ити тема уһуктан иһиэхтэрэ бары. Оттон Арыгыһыт Һоох, мин холобура наар этэбин. Наһаа үчүгэй киһи Кырбаана да. кытта. Һоох, обычно арахсыы. Көстүүлэстэ да. Һоох. Хахай, дьон арахсыы. Вот инник дииллэр. Арыгы испэт. Вот. Чүөчэлээбэт. Кырбаабат Вот. да хайаабат даҕаны эр киһини кытта. Үксүн арахсыы арахсыы онтон буоларбыт да. Биһиэнэ буоллаҕына буолбатах. Киһи Кэ быһыытынан бу наһаа сүүрбэ тоҕус буола үчүгэй. түстэ кэ. А? 29 буола түстэ кэ. Аа, Лайк. аа, толору толору маннык туох туох диэххэ сөбүй? Ото бу кырачааммытын төрүүр быабытыгар көрүстэхпит дии. Аһаа, уонна хайдах эрэ периодка маннык туох диэн наһаа үчүгэй үс сыл бииргэ олорон бэйэбитин иитиллэн, холобура, мин онно наһаа өйбүнэн, уонна били эр киһи курдук били материальнай били харчы булааһын, талааһын, кини былаана маннык олох туох духовно туохтаах баҕайы уол толору. Аһаа, ол иһин наһаа элбэххэ ол хаҕана миэхэ эппит хайаабыт тугун мин билигин кэлэммин хороҕум били өйдүүр дьобун. Аһаа. Уонна билигин наһаа үчүгэйдик ыал буолан, бэйэтин миэстэтин булан олорор, үөрэбин эрэ. Аһаа. Уонна дьолу эрэ баҕарабын. Дьахтар акаары ийэ ити. Тоҕо? К слову, кэпсээли. Бу лайк отут буолла, көрдүн да? Көрдүн да. А так туох оннуттан. Бэйэм туох бэйэм киһибин көрсөрбүн билэбин. Ол ол оннук диэххэ сөп. Ээ, боло халҕанар. Олох Ол халҕанар. Ол эбэтэр иһин эн мин анаан-минээн дьылҕаҕар ол быһыым кыратык. Быһаччы эттэххэ, дьылҕаҕар маннык киһи көстөн, бу кыыһы миэхэ оҥорон барбытыгар махтанаҕын. Оннук ба махтал эрэ кытта олох. Бүттэ. Оннук. Дьэ. Эпиэттээдибит. Салгыы баран иһиэхэ. Эпиэттээбит. Доҕоттор, ити нүөмэргэ эрийин. Телефон баар бу. Связь баар буолар. Иннэ өссө аах эрэ туох баар эдиши. Оҕото маннык тахсан баран сүтэн Туох хаалар дии. интэриэһинэй ыйытыылар баалларый? Тахсан баран мааҕын кэпсии олордохпутуна үчүгэй бай элбэх баайын суруйбуттар этэ даҕаны уже билигин миэхэ көстүбэт. Мгм. Оннуттан Ол А? кэллэ. Кэллэ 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 Сааһыҥ кэллэ кэллэ. хаһый? Сааһыҥ хаһый кыыс куо диэтилэр. Дьэрэ дьэрэ интэриэһинэй буолаары гынна. Онно барда. Са Туора са барда. сааһым 35. Кыыс куо. Мгм. Сааһым 35. От ыйын 6 күнүгэр э от ыйын 6 күнүгэр 36-бын туолабын, это почти 36-лаахпын ба. Эн харан хааллын. Интернетин Мин баабын, бэйэм хардым. Ээ. Ааҕа олорор дьүһүнүм дии. Онтон оҕолорун туох дии саныахтарай диэбит. Тугу саныахтарай, мин биир кыыс оҕолоохпун. Аһа, оҕо Оттон барытын өйдүүр. Аһа, үчүгэй баҕайы билсэбит, оҕотун кытта билсэр, утарыласпаппыт, алтыһаллар. Э, Туох узнай маннык семья. ону баардыбыт. Туох диэн эфир буола турарый? Аһаҕас кэпсэтии. Так, так, үчүгэй Ойуун дьиэмэтэ көтөҕүллэр дьыбыт быһыылаах. Бука баалыста, доҕоттор, сахаларга анаат диэн каналга сахалыы ыһырыллар көҥүллэнэр. Аҕыс мээки знак Ургэмнэ диэн туох эбитэ буолла? Егор диэн дуо? Кэрэл эмиэ иһит, эн айфоҥҥар сахалыы шриптээххин дуо? Баар бөҕө. Дьиэ. Миэхэ манна биир кэмҥэ Чэ бэйэҥ көрүүлэргин көрө кэпсээ дьэ. Чэ холобура эн буоллун эйигин таллылар дьэ алтынньы бастакы мунньаҕа дьэ киирдин просто ытыаххылыы киэргэнэн бараҥҥын бастакы мунньахха киирдин. Аны туран дьэ туох былааннааххыный? Иккиһинэн буоллаҕына дьэ ол мин билигин мем диэбит кылым мем я первая женщина как кимитэй Бузова курдук я единственная первая женщина диэн буолар дуу эбэтэр чопчу маннык-маннык баччаҕа-баччаҕа маннык диэн уже төбөҕөр былааннар бааллар дуу хайдаҕый дуу Эбэгэсээ Оттон туох да чиэһинэ маннык уопсай көрүү баар, ол эрэн былаана олох маннык күннэринэн тыырыллыбыт программа игин суох. Оннук оҥоһулла илик, туох да диэммин албыннаабаппын. А так уопсай туга буллаҕына оҕо иитээһинигэр уонна туох өттүтүгэр тугунан дьарыктанаҕын уонна тугу үлэлиигин. Ну партияны А? Ханнык партияҕыный? Партияттан. Единая Россияҕа. Праймерис билигин Единая Россия иһигэр буолар. Э, онтугам эмиэ туспа кэпсээнэ. Оттон Украинаҕа Улаандаҕа сылдьан баран маһаныыбын буолаа дии. Э, дьоннор игин суруйаллар, о, дьэ маннык кыыс депутат буоларым буоллаар игин дииллэр холобура подписчиктарым. Лаки Слепцова просто Онно ханыыбын. Аа, бэкэдьит даҕаны төксүн өйөбүл иһин биһигини Россияҕабыттайын диэмин. Бээ, онтон хайырыны токуйдаатым. 19 сылла, 16 сыллаах кыттан баран 19-ка партияттан тахсабын диэн заявление суруйбутум. Ону ааспыкка уолатта токуйдаатым. Бээ, ханна эрэ арааската киирэрбэр даҕаны ким даҕаны значок иин биэрбэтэхтэр. Арааската таххарбар эмиэ ким даҕаны таһаарбатах буолаа. Бэрибиэркэлээн эрэ диэтэм диэ. Мин бу блогердыырым тухары туох партията суохпун, олох бэйэбэр этэргэ дылы сырыттаҕым беспартийнайбын иин дии сылдьыбытым. Ата туох баар оннук саныы сылдьыбытым, онтон все мои действия бу кэнники быстах хомуурга барбыппын кэнниттэн за единую Россию, то маннык уопсай единениеҕа, түмсүүгэ буоллаҕа дии. Мгм. Уолаттарбын өйүүр иһин буоллахпыттан туох буоллаа дии. Ону токуйдаама бүрүөкэлэн ону ону күлэллэр быта. Билиҥҥээҥҥэ ылы член партии, уо сэттэ сылтан член партии Единая Россия эбиппин. Наа, сука, биир табаарыспын кытта кэпсэһэ сылдьыбытым. Миигин билигин онно ылбакка сылдьаллар дии. Улахан били туох эбит билигин кастинг да хайдах да отбор ааһаллар эбит. Мин болуо сэттэ сылтан быһа оннук эбиппин. Ээ, чэһэ оччоҕуна диэн буоллаҕа дии. Ол эрэн ааспыкка буоллаҕына сурук суруйбутум. 12 ыам ыйын 12 чыһылатыгар дылы балаһыанньанан иккилии видеоны загрузкалыахтаах этибит. Бэйэбит туспутунан, онно буоллаҕына тугу программалынан былаан диэбит курдук программа кимиэхэ да суох. Ол онно барыларын скриншоттаан бараммын ким загрузкалаабыт киһи 199 кандидат загрузкалаабыт этэ, 63 киһи загрузкалаабатах этэ. Онуттан балаһыанньанан по закону маннык-маннык диэн баран загрузкалаабатах дьоннору туоратабыт диэбиттэрэ. Ону ол туоратаргыт туһунан диэммин суруйбутум. Саха сирин киинигэр организационнай комитетка. Онтугабын буоллаҕына ол мин ыыппыппын кэннэ хассыҥҥытыгар загрузкалаабыттар этэ, сэттэ киһи. Ок-ок-ок диэн аабытым. Ото тех кандидаттар иһин загрузкалаабатахтар. Онуттан эмиэ делаю выводы буллаҕа дии. Ол иһин билигин ис-иһиттэн хайдах барарын, хайдах хайыырын көрө-истэ билэ сылдьабын диэн этэбин быһаччы эттэххэ. Ити партия гиэнэ Туох диэххэ сөбүй, ити инструменнар буоллаҕа дии, иһин партиянан киирэҕин. Ол эрэн буоллаҕына, бастатан туран, киһиэхэ киһилии сыһыан, бастатан туран бу Кэрэл Олеся Сосина сатаннаҕына буолаары сылдьар буоллаҕа дии. Вот. Маннык көрүүлээх, баҕа санаалаах, сыаллаах, дьоҥҥо көмөлөһөн, то не так оннук өйдөөх санаалаах киһи хакам сирин тупсарыам этэ диэн санааттан турдаҕым дии. Ата киһи онно киһи бэйэтиттэн холобура киһи бэйэтин холобурунан аһа ол 18 сыллаахха кыттан баран блогер буоллаҕым дии ол кэнниттэн ону буоллаҕына элбэх тэрээһиннэри аһымал акциялары благотворительность буоллун ити СВО буоллун ол депутат да буолбатахына киһи көмөлөһөрө элбэх. Онно көмөлөһөн-көмөлөһөн бу 5 сыл тухары үбү биир сыллаахха баһаар буолбутугар Мэҥэ Хаҥалас били куоракка полтинникка били улахан добровольческай штабка тиийэммит Мэҥэ Хаҥалас улахан штаб иһинэн Мэҥэлэргэ тэрийэммит ол онтон заявка хоруй манна Сыымаҕынан, Нуораҕанан, Хаатылыма, Табаҕаҕа, Чыамайкыга мал бөҕөтүн дьэр этим бэйэм олох дьиҥнээхтик тааҕыла ыытан бүспэппин бо явно бу Олеся кытта диэбэттэр бо ол иһин олох тыаҕа бэйэтигэр тиийэммин дьоннорбор туттаран Тыа онно ытыырын истэммин, хайда эрэ маннык онтон хаҕаламмыта быһалаах билигин толкуйдаатахпына, хайда эрэ маннык ис туругум киэнэ. Ол кэнниттэн влажнай салфеткаттан аккаастаммыппын, били одноразовай пластмасс иһиккэ аһаабат буолбуппун. Урут инники наадыйбат этим ээ. Хайда эрэ ити сүбэ биир сыллаахха маннык олох этэргэ дылы туох барбыт. Ол иһин хас биирдии ити ол кэнниттэн ити ковид буолар, ол кэнниттэн бохолуора быстах хомуур, ол иһин ити биһиги барыбытын Кини көрүүтүн, үлэтин Сардана Авсентьева Аһаа, мин оннук түгэни переключайся гына вопрос киирдэ даҕаны прямой эфир буолар. Сардана Авсентьеваны кытта Ынырыккын дии. Да? Ынырыккын дии, сорох ааҕа да илик. Ото били параллельно араас өйдөөн көрө. Сардана Авсентьеваны кытта ол Крымга барарбар Саҥа дьыл иннинэ уолтарга сылдьарбар суруйаммын помощнигар суруйан түргэн баада бу мин бэйэм баҕабынан көмөлөһө сылдьабын маннык-маннык баһаалыста көрсүөххүт дуо диэн. Ээ, махтал. Ону ону буоллаҕына көрсүбүтэ. Эбиэккэ суруйбутум. Онно буоллаҕына 5 аҥаарга кэлээр диэбитэ. Чаас эрэ аҥаара көрсөр эбит дьигинэн. Ону тиийэн бараммыт биһи балтараа чааһыгар кэпсэтэ олорбуппут. Кабинетыгар наһаа үчүгэй киирбиппэ көрсүбүтэ олус борустуой, олох манна бу эдьиийбэ бу таһара Маайыс эдьиийгэ тахаммын кэпсэтэ олорор курдук просто үчүгэйдик истибитэ. Аһаа. Онтон истэн баран бэйэм билиһиннэрбит. Аһаа. Онтон буллаҕына хайаата, истэн-истэн баран туох көрүүлээхпин, проектарбын, идеяларбын кэпсээбиппэр этэр буллаҕа дии. Дьэ, Алиса, бэйэбин энергиялаахпын дэммитим, киирэн кэлбиккэр олоппоспотто охтон түһэстим дии диэн күлэр бо. Уонна былааска маннык киргэ-хахха, там ити тендер, оннук маннык иин диэҥҥэ киттийбэтэх, Саха сиригэр маннык ис дьиҥинэн кыһаллар итиэн этэрин курдук эдэр ыччаттары көрдүүбүн диэбитэ. Ону толкуйдан диэбитэ, новые люди аатыттан кыттыаххын сөп дуо диэбитэ. Мин эттэҕим дии 18 сыллаахха. Онно өссө быһаарына илик этим кыттарбын бэйэм. Аны ол 18 сыллаахха кытта сылдьыппын бэйэм бэйэн быйыл былааннанар буоллаххына ол ол партияттан киирэри толкуйдан диэбитэ. Онтон онтон хайыырым диэн толкуйдаммытым, онтон дьэ маан кэпсээбитим дии. Тугунан көрбүппэр буоллаҕына Единая Россияҕа аһаа диэним били ближе буолбута. А так элбэх бааны сүбэ-ама биэрбитэ. Уонна мин манна ютубпар эмиэ аллара баар этэ. Аһаа мээнэ хаалыстан турунабын. Кини интервьютун көрбүтүм, биир интервьютун. Ол ону көрөн бараммын элбэх баай маннык майгыннаһар туохтарбын били булбутум. Ону буллааны бэйэм эмиэ маннык видеотын көрөн бараммын, интервьютун көрөн бараммын, бэйэм ханаабын прямой эфиргэ холаммын эмиэ маннык ютубпар укпутум. Баара быһалаах. Саха уол оҕотун саха эр киһибин сайдыытыг киһитин сайдыытыгар туох көрүүлээххин диэн. Аһаа, оттон уолаттары били кыра эрдэхтэриттэн туох диэххэ сөбүй, били наһаа элбэх буорахсаммыт игин. Чэ мин пока уол оҕом суох. Эрээри били элбэх мать-одиночкалар үөскээммит туох баайдык наһаа тепличнэйдик иитэн эрэбит дии уолаттары. Мгм. Уонна уолаттары уолаттар тэҥҥэ маннык эйгэ наада дии саныыбын эр дьоннорго. Бу билиҥҥи дьиҥнээх туохха холобура үс түмсүү баар. Кинилэр өрөбүлгэ мусталлар, алгыстыыллар. Аһаа, ол эрэн эбэтэр туспа предпринимателлэр мусталлар, туспа булчуттар маннык ну клубы по интересам диэххэ да, табаарыстар маннык мусталлар, бизнес хайысхалар туохтар. Ол эрэн маннык Этэргэ чэй иһэ олорон эр киһи ити хоһоон баар, эр киһи таҥара бэлэҕэ диэн биир эдьиий хоһооно баар. Мин ити улаан дьааһыртахпына ол эдьиийдэр кэлэ сылдьыбыттара. Мгм. Ол биэрбитин миэхэ инньэ хоспор баар пааспарбар укта сылдьабын. Ол ону эр киһи бэлэм кэлэр эбит биһиэхэ бу орто дойдуга. Ону биһиги дьэ өйүнэн олорор дьахталлар дьэ просто куоталаһа-куоталаһабыт дьэ хаҕалыыбыт ээ били. Аһаа. Ол оннукка сылдьаммыт уолаттары сымнаҕас гына наһаа маннык били туохтук ииттэххинэ кэлин эмиэ бу кыргыттар ыал буолаллара эмиэ оҕустарабыт, например. Уолаттарбыт булан иһин маннык кыратык туох оҕус буолуохтаахтар дии саныыбын да эр дьоннор. Билсиспэттэр игин ээ холобура. Мин бэйэбинэн да эттэхпинэ, миигин да билсиспэттэр холобура. Маны уулуссаҕа дуу, ханна эрэ тэрээһиҥҥэ дуу, суруйан, там туох эрэ эҥин диэн. Ону били даже инстаграммар этээччим дьэ, эр дьоннор уһуктун, хаатар киинэҕэ ыҥырын. Элбэх баай билэр мин үс сыл буолла дии, сулумахтарга тэрээһиннэри эн кэргэннээх киһини сылдьан Эр киһини кыайан туппаккын быһалаах диэбиккин. Аһаа, эппиэттиэм эрэ, билим маны санаам бүтэрэн баран. Аа, уол олох прямойдук ыйыппыппалаахпыт да. Аһаа. Туох этэй, аа, эр дьоннорго ол чэй иһэ олорон бу билигин буола турар олоххо аа, маннык кэпсэтэллэригэр, бэйэ-бэйэлэрин иитиһэллэригэр эйгэ наада. Холобура, олороллор, ким эрэ бизнеска опыттаах киһи үчүгэй санаатын үллэстэр, опыт биэрэр, ким эрэ кэлэн булт-алт өттүн, ким эрэ үчүгэй уус, холор ону били туохтара били били елки диэн киинэҕэ курдук через шесть рукопожатий буолбакка түргэтиир була маннык. Мгм. Мин холобур оннугу баҕарабын. Онно бу этэргэ дылы кэрэ аҥарга истинник сыһыаннаһан, ааны арыйан биэрэн, сон кэтэрдэртэн, сибэкки бэлэхтииртэн, чэ, төһө даҕаны өлөрүн билэ-билэбит сибэкки туттахпына биһи наһаа дьоллонобут, например. Мгм. Мгм. Ким да ыйытыкпар хоруйдаабата диэбит, манна билсиһии эфирэ буолбата, итэҕэл туһунан этэ дии диэбиттэр. Аһаа. Оттон Кими барыта онно тиийэллэ. Аа. Кини көрөөччү тулуй. Тулуй. Биириги саҥарды хааланна диэби курдук. Диэби курдук. Ох, эр киһини тутар игин диэн буолбатах. Эр киһини ол тутаҥҥын, күүскүнэн тутаҥҥын ойох таххаҕын иин диэн мин холобура оннугу өйдөөбөппүн. Эр эр киһини тута сатыыр даҕаны сыыһа дии саныыбын, например. Просто таптыыр буоллаххына оннуттан наһаа маннык били ыал буолан хаалан баран дьиэҕэ олорон хааллаххына да эр дьахтар энергия диэни хайыыбын. Били наар этэллэр битэ били шея игин диэн. Мин буоллаҕына наһаа оннук шея диэни эппэппин. Миэнэ буоллаҕына энергия диибин. Дьахтар энергия. Эр дьахтар энергияны хантан баҕар ылар. Бу тыҥырах оҥотторо олороммут ылабыт, баттахпытын оҥотторо олорон ылабыт, подругаларбытын кытта көрсө олорон, кэргэммитин кытта этиһэ олорон, муоста һууйа сылдьан, дьиэ һууйа сылдьан, хантан баҕар энергияны ылар дьахтар. Эр киһи энергияны дьахтартан элбэх бырыһыан ылар. Айылҕаттан ылар бултаатаҕына уонна харчыттан ылар үп-харчы. Үчүгэй таптыыр кэргэннээх, айылҕаҕа үчүгэйдик сылдьар, бултуур, алтыыр эр киһи үбэ-харчыта эмиэ үчүгэй баҕайы итинник быһаарыллан дьиэ-уот иһин барыта баар буолар. А если ханнык эрэ хайысхата маннык хаччы хатаммат буоллаҕына, или кини энергиятын туора-маары онно-манна барыыр, ити ыйытыллыбыт боппуруос курдук. Аһаа. Или туох эрэ. Что-то так не так диэбит курдук. Эр киһи быһыытынан кыратык итэриим этиилэргэ. Оннук. Эр киһи эриллэн-эриллэн эр киһи буолар. Оннук. Ол эйиэхэ кэлэн Кэрэ аҥарга кэлэн билсиһэ илик буоллаҕына, ситэн-хотон атыырын биллэҕинэ кэлэн билсиэҕэ. Кыра холуочук буолуо чэнчугу ол гынан билсиэҕэ. Оннук. Биллэ илик. Ону ыллаана билигин билиҥҥи условия үчүгэй Уонна бары өйдөөх баайылар. Бэт да. Били хараҥа өттүн күүскэ тутуһаллар. Хараҥа өттө ийэн хайаан даҕаны баар буолар инниир. Киһи аҥаара хараҥа буолар. Хараҥа билии, хараҥа диэн ол аата байыы-тайыы, тугу эрэ эргитэн ылбатах, булнааһын эрэ диэн буолбакка, ордук анааһын бэйэтэ санаабыта куһаҕаны эмиэ санаан эрэр буолар. Ол хараҥа буолар. Майгыбыт, сигилибит, наһаа ыарахан боппуруос хас биирдии аймах, хас биирдии киһи майгыта. Бу уонна комментарийдар киирэллэр, ол суруллубут тыла буолбакка, ол суруллубут автор энергията кытары кэлэр. Оннук. Мгм. Ону буллаана билэр эрэ дьоннор билэллэр. Онно бу эфир буолар кэмигэр ааҕыллыахтааҕы эрэ ааҕар киһи. Тоҕо эрэ буолла ээ. Тоҕо эрэ элбэх хас биирдиитэ ону түһэн испэккин. Дьэ. Ону аах диэбиттэрин, кэпсээ диэбиттэрин эрэ этиэхтээххин толорбут буолаҕын. Ол эбэтэр бу бар дьоҥҥо маннык иһилиэхтээх, эйгэ маннык тахсыахтаах, бу кэрэл кырдьыга буоланнар маннык бүгүн кэпсэтиэхтээхтэрэ диэн оҥоһуллан бэлэм турар эбит диэн кэнигэр ыллахпыт. Онон бу күндү көмүс сөкүүнтэлэри араанай били күн аайы көрсөрбүтүнэн буолбакка, өссө төгүл этиэхэ күндү эдьик бар про-про буолбакка оп-оп кэпсэтиэххэ диэн. Дьэ ол эриэн доҕоттор. Ытыы боппуруостары биэртэлээн быһаардыбыт. Холостая молодая прицептаах диэн буолла. Ничего. Аты биэһэр үһү. Уолаттар эриэн дээдилитиннэ. Мин кылыгыр уута уһаатаммаппын, хайаан да уу иһэбин. Тоҕо бу кэпсэтии кэмигэр энергияны уу күүскэ ылынар, дьэ хаалар. Ол энергия эфир бүтэтигэр иһэбин, барытын ыстакааҥҥа баарын, уонна ол энергия барыта бэйэбэр киирдэ диэн. Ону киһи бэйэтэ уу дии, эт-туом бырыата. Онно. 8 9 14 2 29 01 биэни эриэн. Мен нүөмэргин ылан наизусть өйдөөтүм димин. Телефоннар просто өйдүүбүн наизусть. Телефоннар эрэ Молодец. уотам. Молодец. Тоҕо эрэ биирдэ киэрийбэт. Туох Дии. диэбиттэрий? Бисии кулуба диэбиттэр да. Бу чүөчэ кимий? Ой, инникитин көрдүм. Бастаан. Хара көрүн. Эҕэрдээм, Тамара Жиркова эҕэрдэ. Мэҥэ Хаҥаластан турар. Үчүгэй үһү. Ээ, ыйыт эрэ кэрэн. Тоҕо Аҕыс уон кэрэн сэттэ сыллаахпын мин 88 буотах. Аатым суолум Дьэ, ким дьэ, били арааран иһим. Тоҕо кэрэл буоллун? Кэрэ-эл. Ото ол туохтан төннөрбөр быстах хомууртан уолаттар били хаха иһэригэр икки ый аттылара сылдьан баран төннөрбөр арай хаартыскаҕа түспүттэрэ, видеоҕа уһулбуппут. Онно мин уже сарсыҥҥытыгар көтөбүн бо ону уолаттар Олеся, биһиэхэ позывной толкуйдаатыбыт диэтилэр арай. Ону соһуйдум да ин диэтим ону хайда эрэ маннык дьэ ким диэтигитий ин диэтим ону хайда эрэ маннык боевой соҕус кытаанах соҕус аат эттилэр буола диэтэм. Кэрэл диэтилэр мин Соһуйааллым көрө да инньэ диэмэнэ онтон маннык ситэрэн биэрдилэр эн наһаа кэрэҕин уонна биһиэхэ эрэли биэрэҕин диэбиттэрэ аа олох хараҕым уулана аалбыт игин барахсан эн биһиэхэ уже туохха бааргын бэйэн эмиэ мобилизованный курдук куруук наар тута сылдьан көмөлөстүн диэн Онтон кэлэн бараммын бэйэбэр маннык иһиллэнэн, онтон ити убайдары-эдьиийдэри кытта алтыһан, оттон үчүгэй ыраас дьоннору кытта алтыһан бараммын, кырдьык, антах сылдьар уолаттар мээнэ мин өйдөөн көрбөппүн, өйдөөн көрөннөр ааттаатахтара диэммин ылыммытым. Дьэ, убайдарга эдьиийдэргин кыратык сыбык гына кэпсээ эрэ. Тугунан дьарыктаналларый? Туох көрүүлээх дьонуй? Аатарын аатырдаабакка да да саҥарыаххын сөп, кэпсээн, көөчүктээн, ууйан-хотон, моччооруччу. Ата дьоллоох киһинэн ааҕынабын бэйэбэр. Үчүгэй баайы кэлин Төксүн Саҥа дьыл инниттэн хааланнаҕа дии. Инник үчүгэй баҕайы дьоннору алтыһыннаран, көрсүһүннэрэн, билсиһиннэрэн эрэллэриттэн үөрэбин аҕай уонна холобура сүбэм алабын. Аны интэриэһинэй баҕайы эбит холобура итинник эйгэлээх дьон нууччалыы эттэххинэ били туохтара методикалара атын-атын. Туохха этэй? Били ким эрэ имэрийэн эмтиир, ким эрэ холобура көрөр, көрбүөччү да, ким эрэ ыллаан ыраастыыр, ким эрэ уруһуйдаан, ким эрэ холобура уус, аны туох Ол эрэн бэйэ-бэйэлэрин хаамай дьиктитэ диэн тааттаран ааттаабаппын, көҥүллээччилэрэ суох, көстүөхтэрин биллиэхтэрин баҕарбаттар. А так буоллаҕына били туох диэн этэбин, бэйэ-бэйэлэрин билбэт эрээрилэр бары биир информацияны били этэллэрэ наһаа үчүгэй. Ол иһин Следовательно Следовательно, ону эмиэ бэйэлэри эрэ эппэппин эрээри, били оннук тэҥ информацияны этэр дьоннору хайыыбын били өйдүүбүн. Аа Лайк, лайк. Да, да, да. Лайк, лайк. Ким эрэ хомустаан эмтии. Чэ, ол сен элбэхтэр. Аха, ол иһин ол эрэн били Урут хайда эрэ ойуун, удаҕан игин диэҥҥэ олох кырдьаҕас игин дьоннору били саныыр эбит буоллахха, аһаа, дьиэ эрдэ арыллыбыт дьоннор билигин кэмэ оннук онно наһаа эдэримсийбиттэр, онно били уопсай туга элбэх киһи наһаа дьэ ол иһин элбээбиттэр аҕай индиялар били дьоннор Аттаа дьон барыта ойуун буолан эрэр Индия курдук ону биһиги үөрүөх тустаахпыт оннук диэн буолбатах биһиги ол аата элбэх киһи бу ити этиллибитин курдук ааспыт Ыарахаттары бу иннинэ буолбут ковидтан да буоллун, баһаар буоллун, туох буоллун барытын ааһан-ааһан тулуйан үчүгэй баҕайытык бэйэтин иһиллэнэр сахатын сирин сыаналыыр, таптыыр, инник били өбүгэлэрин ситимин олохтуур, тута сылдьар дьоннор инник сыыйа-баайа арыллан, уонна бэйэ-бэйэлэрин кытта билсиһэннэр, били этэргэ дылы харды эрэбин, атын баайбын бырахтаран эрэрэбин диэн буолбакка, бэйэ-бэйэлэрин өйөнсөн, инник өйөһөн диэбит курдук тахсан эрэллэр наһаа үчүгэй. Аһаа, оннук дьоннору кытта билсэрбиттэн мин наһаа дьоллоохпун. Интириэһинэй баайа. Эрдэ билсэ сылдьыбыт өйүнэн олорор кэммэр атын маннык алтыспыт дьон эниин хох булааллар эбит дии. Мгм. То били ким эрэ Холобура. А? Холобура. Ото холобура диэн Ата суох, сана маннык табаарыстаах дьаһайдьыбыт дьоннору бу ти билигин быыбарга да буоллун, сорохторго маннык ватсапка суруйабын, просто или эрийдэхпинэ даҕаны ылбааттаар игин диэбит курдук. Интириэһинэй баа, били киһини холоро бу бүгүҥҥү эфир мин олох түүрбэр да баттаппатаҕым мааҕын үс аҥаарга ол түөрткэ уһуктан баран ийэ суруйдахха маннык киэһэ үчүгэй баайда маннык эфирдыахпыт диэн да киһи кэтэспэтэх өттүттэн холобур үчүгэй баа маннык сүүрээн таххаар онтон бэйэни сүрэххиттэн наһаа үчүгдүк саныыр киһигин дьэ олоҕун тухары поддержкалыын аҕай сыдьаан сыдьаан жестко хайыгын онтон дьэ эйиэхэ ответственный момент кэлбитигэр ким өйүүрэ ким эйигин кырдьыктыы ис сүрэҕиттэн маннык ол мин ол атыттарым штаб арыйар ийэм хамнас төлүү төлүү иһин буолбатах буоллаам дии Ис дьиҥнээхтик мин бэйэбэр интэриэһинэй. Төһө киһи миэхэ билиҥҥи күҥҥэ бу 35 сыл олорбут кэммэр төһө дьоҥҥо көмөлөспүппүнүй, төһө дьон өйүүр эбитий диэн иһиллэнэрбэр буоллаҕа дии. Ол иһин олох олорор диэн наһаа үчүгэй уопсайынан. Ол иһин ол оннук кэмҥэ эйгэни инник сүбэлэтэр амалалтар, үчүгэй баай убайдар, эдьиийдэр баалар бу олох түгэнинэн туһанан наһаа махтанабын. Оннуттан ханна эрэ Баҕар, кинилэри кытта билсиэм иннинэ эбитэ буоллар, бу билиҥҥи баһаарыныма баҕа маннык олох уруккум курдук маннык уу дьэ ыксааһын ба буолуом этэ. Билигин буоллаҕына бас нааччый олох. Мгм. Ти мэтэһик бүтэһик тылгын күндү көрөөччүлэрбитигэр кыратык быһааран тэрийэн биэр эрэ билигин наһаа үчүгэй олох диэни хайдах эрэ кэҥэт эрэ дьон өйдүүрүн курдук билигин холбоммут киһи өйдүүрүн курдук быһаар Аһаа. Баарын да? Хайдаҕый билигин ол? Мин бэйэм бэйэм бэйэбэр харан хааллым ити звонок кэлбитин араардым. Аа, мэн бэйэ хаттын. Саҥаны иһиллэр, кэлэр инньэттэн. Айфон, айфон. Аһаа. Убайым олох эрий-дэрий буолабыт иккистээн. Прямой эфирдэр игин диэн Это дьэ аҕам быраата. Перезвонил ей, не, смс, смс. Ата инник диэн ыыттым даҕаны. Аха. Мин бэйэм хамсаабаппын харан хааллым. Баҕар үчүгдүк загрузкаланнаҕына холбонуо да? А, так, блин, интернетин кэлиэ ылла. Кэпсээни, саҥам баар. Ты главное хаҕам баар. Муттара жаа уога диирэ эрэгин. Дьүһүҥҥүн умнуохпут суоҕа. Наһаа үчүгэй олох диэн туох махталынан, тапталынан хас биирдии күн маннык этэргэ дылы хайдах киһи баһаарыан сөбүй? Хаамай, хаамай интэриэһинэй этии дьэ. Аһаа. Уж, уж постарайтесь объясниться. Аһаа. Это бэт бэт боростуойдук баһаарыан бэйэм хайда өйдүүрбүнэн диэххэ. Аһаа. Это Будущий билигин слуга государева народа. Хас биирдии күнү маннык уһуктарбар туох да улаханнык уларыйбатах курдук. Дьэ оннук же эрдэ эрдэ биэскэ-түөрткэ уһуктабын да, ол эрэн хайдах эрэ хайдах уһуктан баран күҥҥүн хайдах аҕалыырын, бастакынан бэйэбин күүскэ таптыырбын, махтанарбын, өбүгэлэрбин кытта ситиммин олохтуурбар, аһаа Күн аайы күн аайы ону оҥоробун. Хайда эрэ били өйбүнэн буолбакка, хайда эрэ ис-испиттэн тахсар. Аһа. Он ото маннык то бэйэбэр этэр буллаҕым дии маннык испэр да этэбин, таспар да этэбин, хас биирдии көрсөр дьоммор, ким эрэ баҕар хомотор да түгэнигэр барытын маннык астынан, дьоллонон олороҕун уонна ыллыы сылдьар буола албыппын. Аһа. Тугу этэҕиний? Тугу? Тугу этэҕиний? Оттон дьол тугу итэҕэдиги диэн дьол дьоллонон олоруу Аһа. Эппиэтэ эппиэтэ кэлэн эрэ, ыл эппиэттээн ис. Аралдьыйма. Аһа, дьол дьоллонон олоруу, бэйэни ылыныы, ис күүһү арыйыы, уоскуйуу, махталынан, тапталынан олоруу диэн оттон. Ити кэнники икки тылга сөбүлэһэбин. Ол эбэтэр эн Олеся кэлэн махтанаҕын уонна таптыыбын диэн туохха даҕаны, ханна даҕаны, кимиэхэ даҕаны. Оттон тулалыыр эйгэбэр, өбүгэлэрбэр, бэйэбэр, чугас дьоммор, айылҕабар дьэ барыларын субурутабын эмин. Маладьыас, ол аата эһиги хайыыр эбиккитий? Хайыы сатыыгыный? Хайыыгыный? Махтанаҥҥын. Бу хаддер куһаан бай бэйэбин хара аалан олорорум. Болун боллун махтанабын, таптыыбын диэн этэрин туох буларый? Ото итэҕэл. Биһиги эфирбитин түмүктүүбүт күндү эппиппит кэллэ, дьиҥнээхтии дьиэтитилиннэ, онньон эттим, дьэ хаҕалаатыҥ. Ол эбэтэр алтыһар ньыман оннук диэн. Аабы уотан тахсар алтыһарын. Булбат да? Оннук. Дьэ. Күндү көрөөччүм иһиттигит. Билигин чаата холбуом, онуоха Олеся арахсан бараҥҥы кистээн киирэн көрөөр эрэ. Көрүөхпүт эрэ, уойга кытта кэпсэтэммис. Чаата холбуум эрэ. Күндү көрөөччүлэр, ыйыппыттаргытын эппиттии турум. Ыдьыппыт холбонон иккистээх холбоноор ини. Махталынан, тапталынан. Махталынан, тапталынан Саамай сөп Кэргэнэ оҕоло суох чуолкай Сибээс, сибээс Кэллэ, кэллэ Оҕолун, оҕолу Кэлий? Оҕото кытары бааппы курдук буолла. Э, кэтэ. Ол өр Кэпсэтэ болордум. оҕустунна. Э, Уойгутта. о, маҕан сымыы сыыппытым. Чикэ. Стрим. Прямой эфир. Чикэ. Билсиһиэххэ. Дьэ, кыргыттар, эй, кырдьык ыраашыла дьэ ыйытыкта биэрин төлөпүөннээн. Кыргыттар бэри ылымыалах. Дорооболос. Ойуттар диэн айылҕаттан бэттэрилээх дьон дии саныыбын. Ээ, бу Кирийскэйдии уруллубут Mortal Kombat итини кытта сөпсөспөппүн. Эчи. Төрүт баардаах иһин баардаах баа буолар. Тылла иһин. Ой ой ой, билиҥҥи оҕолор. Оо. Ийэҕин билин ыытыан хоту. Биирбит бүтэрэ чугаһаата. Дьоммут сыллаһан кустаһан бардылар. Аа, тылы. Аһан бүтэрбит этэр буола. Ийэ ийэ тугунааннаа. Ким диэҥҥиний? Чөчөтүгэр доҕоччук, бүгүҥҥү биһиги биэриибитигэр Эл итэҕэл тулуй. Иккиэн даҕаны. Ээ, бүгүҥҥү биһиги биэриибитигэр ыган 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 биссиһэн бараммыт ээ, онно-маны барытын биллибит, көрдүбүт, иһиттибит диэххэ. Ону таһынан дьэ бу эфирбит түмүгэр дьэ хаамай наадалаахпыт кэлэри хаана хартыына хардар даҕаны ис дьиннээх итэҕэлбит бэйэбит испитигэр диэн түмүккэ кэллибит. Буолбат дуо? Онно. Онон күндү истээччилэр, көрөөччүлэр оннук диэн санаан, сайынан бүгүҥҥү эфирбит ээ, хаһан даҕаны маннык икки иһирэй биир төлөпүөҥҥэ баппатаҕа. Хайалара эрэ биирдэ кирийэн эрийэр дуу. Алло! Алло. Здорово. Үтүө киэһээнэ. Прямой эфиргэ эрийдин дуо? Аа, прямой эфиргэ. Дьэрэ, уонна бар. Үтүө киэһээнэн барыгытыгар. Эҕэрдэ Бүгүн бу таххыбыккытыгар олус үчүгэй, ынырдык бу кэтэһэн-кэтэһэн дьэ прямой эфиргэ таххыбыккытыгар олус махтал буолла. Махтанабыт. Хас кустаннын? Хомуйуох иһиммит кустаабатым, кустаабаппын. Ээ, ма, кирдээх этин, кирдээх этин да. Ээ, уох, оннук буотах. Үлэбинэн даҕаны кыайан табыллыбата. Буккуйдум, алыгын. Аа? Сөп, сөп, онтон? Аһаа, туох диэн этиэм этэ бу? Бу эфиргэ бүгүн таххыбыккытыгар наһаа үчүгэй олох киһи бу балайда буолан баран тахсыбыккыт уонна бу ити Кэрэл диэн наһаа үчүгэй кэрэ ааттаах бэйэтэ кэрэ аҥаар баара бу мин саҥа холобура бу көрдүм ютубу иһин көрөбүн гынан бара онон эһиэхэ барар баҕарыам этэ инникитигэр былааҥҥыт барыта туоллун баҕа санаа бу саха сирин дьонун норуот туһугар үлэлии сылдьаргытыттан олус интэриэһиргэ атын сөҕөн-махтайан иһиттим. Махтал, махтал. Ситиһиилэри уонна убайбытыгар Бырдыка Ууска эйиэхэ эмиэ барыта санаа хоту барыта табыллан истин. Маннык норуокка тахсаҥҥыт сылдьатаан бары бары даҕаны ытык кэтэһэр тутук тус бэйэм мин эмиэ. Онон наһаа үчүгэй. Маннык оруобуна сайын күөххэ үктэммиккин уонна. Барыта этэҥҥэ санаа хоту барыта табыллан истин диэн. Баҕа санаабытын Наһаа үчүгэй диалог. Истиҥ истиҥ тылларгар махтанабыт. Өссө отуру ыһыахпыт иин кэлээри турар. Онно эмиэ үчүгэй таххарбытыгар баҕарабыт. Дьэ мантан олох эфирдыахха дии-диибин бырдыгааны олох хайыаҕым. Нерия кэлбит киһиэхэ махталлыы ити постоянно диэххэ нууччалыы. Одун одун аһаҕастык кэпсэтэбит хайаан даҕаны сыыспат буоллахпа эрийэллэр. Эптиэ. Онон өссө төгүл киһи түмүктүө соччо баҕарбат. Батта. Ээ, ити кырасаабыса түлүпүөҥҥүн илдьэ аһаарый, ээ, ийэҕин ыыт кыратык көҥүллээ. Ааты кимий? Көрөөччүлэр Ааккын кини ааккын этэрэ? Эччэ. Кэрэл два. О, аатын кимий? А, по-якутски не понимай. Пахай. Мин кимминий? Ийэ. Ийэ, ийэбин үһү. Аһаа, маама буотахпын дии. Онтон эн аатын кимий? Урсун. Урсууна. Онтон аҕан аата? Урсууна. Дохсун. Урсуна Дохсун. Дох. Паспорына. Ээ, кыыһа кыттардагын да. Дохсун кыыһа Урсуна буолбата ийэ. Оо, кыыс уол дэттэрбэтэҕэ, эрдэттэн аҕабыт оннук буола баатта. Ээ, Или ээ, билигин иһи сыыйан барыахпыт, дьиэ уйан барыахпыт диэбит курдук балаһыанньа буолаары гынна. Доктор. Ээ, билигин биһигини аан дойду барыта көрөр, олорор. Аха эрин Өссө эрэ да киэр тахсаарын диэбиттэр. Аха эринэн эрэ муҥурдаммаппыт. Э, Австралия буоллун, Великобритания буоллун, Канада буоллун, Норвегия буоллун барыта көрөллөр. Ээ, манна туохха били туохха статистиканы канал киинин көрдөххө, онно кытта көрөөччүлэр ээ, көрөөччүбүт эдримсийбит 18-тан биһигэ дылы саастаах көрөөччү суох этэ. Билигин былаана 5% эбиллэн турар. Эдримсийэн Ону ааһан бу каналы 75-тэн 90 Сааһыгар дылы көрөөччү бэйэтэ 6% этэ ыалай. Ноһолойо ыалай 6% хаама хаастаах көрөөччүлэр көрөллөр. Онон убаастабыллаах көрөөччүлэр көрөргүт иһин махтанабыт. Туох баарынан аһаҕастык малтаччы курдук кэпсэтэ олоруохпут, кэпсии туруохпут хайдах хаһан туох хайдах буоларын инникитин диэн хайдах даҕаны этэр кыах суох. Билигин тэрээһин оҕо, киһи тахсыы оҕо бу буолаары турар кэмнэргэ барыта даҕаны гыналлаан киһи уоскуйдаҕына, хокутаан биэрдэҕинэ бириэмэ уһун. Буолбат. Оннук ба. Бириэмэ ыннырык уһун. Кыалай күн адьахай уһун. Ыксааман, доҕоттор. Уоскуйуҥ, Барыта кэмигэр. Холкутаан биэрин, холкутаан биэрин, барыта кэмигэр кэлэн иһэр. Эбит буолбакка, онтубутун бэйэтэ хас эмэ бүк бигэргэтэ турар, бигэргэтэ турар, бигэргэтэ турар. Онон күндү көрөөччүбүт, күндү кыттааччыбыт, бүгүн кыттыбыккар өссө төгүл махтанан туран, биһиги биири тоһоҕолуохтаахпыт. Бу Мэҥэ Хаҥалас олохтоохторо кыыскытын өйөөн диэн хайаан да этиэхтээхпит. Эттэ уонна бу видеону тарҕатын, ссылкатын көрдүнэр, иһиттинэр. Бу уонна аҥардас ол политика эрэ буолбакка, аҥардас биир киһи олоҕо эрэ буолбакка, хос-хос санаалар, хос-хос этиилэр, тыллар этилиннилэр. Өйдөөн истэр Билиитии көрөр, өйдөөн истэр дьоннор билэҕит, иһиттигит, өссө даҕаны хатылаан иһиттэххитинэ истиэххит. Төһө баҕарар дириҥник киһи кэҥэтиэн сөп, этиилэри даҕаны, этиллибиттэри даҕаны. Ону таһынан этиэххэ наада туһаайар дьон туһа диэн хас биирдии саха хамнанар буоллаҕына Сандаарыччы сандаарабыт сахалар. Дьон туһа диэн. Дьоҥҥо үчүгэй буоллун, дьон уһун олохтоох, дьон доруобай буоллун, дьон дьоллоох буоллун, дьон баай-тот үптээх-астаах, дьон кэнчээритэ нүл, барыта этэҥҥэ буоллун диэн саныыр буоллаххытына, туох барыта үчүгэйинэн эрэ кэлэр. Онон күндү кыттааччым дьоллоох буол, дьэ ситиһиини өссө төгүл баҕарабыт. Уонна туох баар туох баар туох баар үтүөнү, үчүгэйи, күүһү, күдэҕи, холкутуйуу, күөн көҕүс, уоскутуйан, аргыый-наллаан, барытын сыаналаан бэйэм билэҕин. Онон бүгүн биһиги эфирбитигэр киирэҥҥин кыттыбыккар биир-икки тылынан эрэ буолбакка, чаас курдук быһаттаан биичикээйигэ эрэ кыбыттыбыт эрэ буоллар, аныгыскы ырыаҕа хас хаттыгас баарын миэхэ кэпсиирим буоллар астыныа этибит. Оннук. Хаһыс хаттыгаска икки атаххынан батары үктэнэн тураргын тууһу оҥорорум буоллар, арыый да баардаах дьийтэр убайдар бары өрө тыыныа этибит. Хата кыыспыт таһыма хаттыгаһа үрдээбит. Суорун суорун таһымыгар сылдьан суолун суорунан өссө улаатан иһэр эбит диэн астыныах тустаахпыт. Бу кэрэ бу каналга судургу көрөөччү аҕыйаҕа суох, судургутук көрөөччү буотун элбэх. Онон чэ кытаат. Онтон Күндү эйиэхэ махтал. көрөөччүлэрбит Тохтот, эмиэ мин эмиэ махтаныам. Эйиэхэ ээ махтанабын, тохтоо. Эйиэхэ махтанабын. Үчүгэй баҕайы бу маннык аһаҕас кэпсэтии туох да былаана суох, туох да сценарийа суох, хайдах баарынан, туох ыйытыы ис-иһиттэн тахсан иһэриттэн. Оннуттан кырдьык элбэх баайыны биллим даҕаны, оннуттан дьиэҕэ үлэлэнним даҕаны, аһаа, кырдьык, туох диэн Дьон эгди буоларын туһугар, дьон бэйэтэ олохпут тупсарыгар биһиги бэйэбиттэн хаалыахтаахпыт. Онон бэйэбитин таптыаҕын, махтаныаҕын, төрүччүбүтүн оҥорон саҕалыаҕын, бэйэбитин иһиллэнэн онно ыарахан буоллаҕына куттаммакка хас биирдии киһиэхэ маннык суруйан кэллэххэ туох да оннук харчы төлөөбөккө дьоннор маннык элбэх киһилээх хас эмэтэ сылы быһа оҥорбут, хомуйбут подписчиктарыгар эрэл эрэнэн бу дьоҥҥо туһалааҕы тугу эрэ этиэ, наадалааҕы тиэрдиэ диэн санааттан ыҥырбыккар махтанабын. Оннуттан аныгыскыга аны мин эгди кырдьык диэн туохпар ити успешный эрэ дьоннортон диэн буолбатах, мин бэйэм олохпор көрсүбүт, онно миэхэ ханна эрэ сабыдыаллаабыт дьоннор диэн аһаа ити ылбыт дьоннорум интервью. Ол онно эйигин эмиэ туох Хаарбах. ыҥырыаҕым. Аһаа. Ыҥырарын ыҥыраа грамма тиийэрим хаарбах. А, это это дело времени. Ыарыыр чэпчиир интигэбит эмиэ. Оннуттан диэн туран ырыаллыы ханаам кэллэ, итиэн тыл этэ олордоххуна. Аха. Ааспыттааҕы Аха. ааспыттааҕы кэпсэтии кэнниттэн туйгун толорбокко сылдьан тохтоор кырдьык быһыы. Күндү көрөөччү арыйда көрөр дьоннор көрүн этэ. Бастакы иһирбэ мүнүүтэ кэпсэтиитигэр уону уруһуй таҕыста. Көрөр көрөр дьоннор көрөөрү, билэр дьоннор билээри хомолойко майгынныыр оҕуруо курдук туох эрэ диэн көрүөххүт баҕар. Уонна эппиэтин бассааттаарын. Бэйэтэ оннук Алиса, Кэрэл өйдөөтүн да, туохха кыыһыраары гыммыппын? Өйдөөтүн да? Өйдөөбөтүм, умнан бүттүм. Кыыһыраары гыннан эми, кыыһыраары Кыыһырыахпын баары. Ырыһыттарым ырыһыттарым кэтэһэн олороллор ол ырыам тылларын. Аа, ырыа тылларын суох. Мин иккис куплеппын булбакка сылдьабын эппитим дии. Эргэ компьютербытыгар баар. Мин өйбөр бастакы куплетаны припев эрэ баар. Ити ийэм хоһоонугар Евгений Аленов диэн эдэр ырыаһыт уол матыыбын айбыта, ханна да записьтамматах ырыаны бу эфиргэ ыллаан иһитиннэриим. Дьоллоох эрэ кэммэр ити ырыаны ыллыыбын. Хаһан эбэтэ ырыа буолан кынаттанан таххыахтаах, ханна эмиэ кэпсиэҕэ бини лааппы кэннэ бурдук аус. Сарсыарда уһуктаат, саҥа күнү көрөммүн, мин кыра оҕолуу үөрдүм дии доҕоччуок. Сүрэхпин баҕардым, атах сыгынньах, кырылас кумахтаах өрүһүм биэрэгин. Бу барыта тапталтан, тапталтан, тапталтан сырдык ыраас иэйиттэн, иэйиттэн, иэйиттэн сүрэх үөрэр кэрэтиттэн, таптал күүһүгэр бэринэртэн бу барыта тапталтан Тапталтан, тапталтан бу барыта тапталтан махтанабын. Иккис күпүлүөтүн, үһүс күпүлүөтүн булаар. Ата вот булан баран ол өйдүүбүн эн эн кыыһырар гиним өйдөөбөккө олоробун ол компьютербытын арыйыахтаахпыт онтугум ол балтым Бу сүүстэ таха киһи көрө даҕаны булуом диэтин тылга туруохтааххын хотуй. Ити ырыаны, ити ырыаны бастакыбын истээт, бу Кэрэли көрсөөт, ити ырыаны ыллаабыта. Ону истээт, ким ыллыырын, кимнээх туойалларын дуэт буолан таххыахтаах. Харахпар көрбүтүм, көрдөрбүттэрэ. Уонна ол ырыа Күүстээх-күүстээх киит буолуохтаах. Бу эһи лайктыыргыт курдук саха эрэ араадьыйатыгар эрэ буолбакка, маннык эйгэҕэ маннык ыллыы сылдьыахтаах. Ити олус күүстээх ырыа эрдэ этиллээн кэлбит. Ону дьэ барыта бу ачыкылаах кыыс былааһыгар баар буолар. Ачыкытын ылар ин. Эр Мааҕын сарсыардарба ким эрийэртэ? Дьулуур Киджа табаарыһым. Онно эйиин түһээтим диэтэр Тыый диэтим. Ону ону туох диир, киниэхэ кэлэммин ырыа иһитиннэрэр үһүбүн. Туоҕар рок онно реггилаах ырыаны ханнык эрэ атын биир атын дьээдьэни кыталлаабыппын, онно мин өссө бэйэм маннык итинник припевка обычно кыргыттар ыллаһаллар бытта. Оннук ылласпыт үһүбүн. Ону истэммин просто үчүгэй. Өссө тугу да матыыбын өйдүүр, тылларын кытта өйдүүр. Һэ, онно онно түүлбэр ону күнүүлээтим аҕай диир. Онтон уһуктан кэлэн бараммын түүл буол түүл буоларыттан үөрдүм аҕай диир. Астыммыт аҕай. Онно олох билигин ити нейросеть тугунан клип оҥоро сылдьаллар дьэ Петр Хикины кытта. Ол киниэхэ эриэммин уже ол тугун матыыбын тугун барытын ыллаабыт. Ону дьэ тыы дьоннор түүллэри тиийиммин аны ырыа иһитиннэрэ буолбуппун. Ону дьэ санаан кэллим эн эппиккэр. Эн эмиэ тоннук хайаатаҕын дии. Э, мин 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 эйиэхэ ол киэһэ эппитим. А то Ол вот. киэһэ. Аа, ону тэбэн, ону мин а так бу интэриэһинэ баайы. Аны миэхэ дьэ хомуур бу СВО хаҕыламмытыгар инник диэн кэлбитэ. Эр дьон сүргэтин көтөҕөр ырыа ыллыахтаахпын диэн. Ону ол ырыабын киджа хуруйуохтаах диэн кэлэр. Ону хуруй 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 ырыата хуруй диэччим буллаа дии. Ону били быраата куһаҕан буолаахтаабыта дии бииргэ төрөөбүт быраата үлэлии сылдьан охтон түһэн өлбүтэ дии. Ол иһин олох ол тугар ыарахан баар периодка сылдьар буолан олох не до этого буолла. Онтон бу билигин кэлэн түүнүн эппиппэр билигин еще бады ырыа айа сылдьа дьибибэппин то баҕар эмиэ хаһан эмит айыаҕа эр дьон сүргэтин көтөҕөр ырыа ыллыахтаахпын дии диибин. Главное диибин. Тэрэһинэй аа. Онуттан бээ тылларын булуом этэ балтым балтым аахха бардахпына бистээххэ олороллор. Манна оһоҕо компьютер. Махтал, онон Ити бу көрбүт ити дьоннорго олох дьоммут көҕүрээбэккэ көрдүлэр диэ. Эбиллэ тураллар диэбит кыллар. Аһаа, оо Э, Леся Кэрэл диэн аата чахчы күүстээх санаалаах хорсун уолаттар эппиттэр эбит дии. Э, оо Леся буолбатах, аа Леся диир, хата оҕом көннөрөр. Аһаа. Мгм. А Леся үлэлээбит Эппиэтинэспит өссө элбээтэ, элбиэҕэ даҕаны. Онон күндү көрөөччүм, бу каналы көрөргүтүгэр махтанабыт, махтана махталбытын тиэрдэбит. Бастатан туран, инникитин даҕаны бу каналга маннык икки сирэй буолан үчүгэй өттүнэн эттэххэ икки киһи тэҥинэн таххарын толкуйдуохпут. Аныгыскы герой ким буоларын билбэппин. Миигин үөрэтээр эрэ Айылла маннык барахаттар оҥорорго. Айылла барахаттар кими таһаар дииллэрэ биллибэт. Ону баҕардар ким ким эрэ баҕалаах баар эбит буоллаҕына биллээрин. Манна ссылка таххар эбит. Ол ссылканы ыыттын даҕаны, баттаатын даҕаны ачыкылаах буол, ачыкыта суох буол көстүүтэн бараҕын. Онон дьэ түмүктүөххэйин даҕата. Бириэмэ ыраатта. Дьиҥинэн бу Эфир устатыгар салгын моҕо баар, итинки ылыча туһалааҕа 30 диэххэ, олус күүскэ эттэххэ, били поддержкала 30 бырыһыана чуолкай туһалаах, онтон ордук 70 мүнүүтэтэ тугун таһата 70 бырыһыана көҕүрэтиэххэ сөп. Аны хайаан даҕаны эфир бүтүүтэ этиэхтээхпин, этэбин даҕаны бу кэпсэммиттэн үүтүн, сүөгэйин, сүмэтин эрэ туһанын Күндү Аныгыскы көрсүөххэ Көрсүөххэ диэри.